Nihin caan ṭha caan duhnung a kan serpiak i amah thangṭhat khonak hmun ah a kan phakter khotu kan Pathian a hmaisa bik a min thangṭhat si ko seh. Amah Bawipa thangṭhatnak hmun ah a rak chuak khomi nihin chun zumtu hawikom dawt nu le pa hna le online a rak kan telpitu nan dihlak cungah a hmaisa kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim kan duh. A si ahcun thawngthanh hlan te ah hika hin kan Khrihfabu chungah a cu hlan deuh te ahcun nihin hi state governor nih hin thawngṭha a kan chim ding si i ani tu cu special in kan kan pastor te nih khan introduce nak kha an van neih te lai i kan van zong a ṭha a lawmh zong kan i lawm taktak si ahcun hika ah Khrihfabu dang in siseh phundang ka dang in a rak kan pumhpitu nan um ahcun zaangfah tein nan ṭhutnak hmun van kan dirpiak dingin Bawi Khrih min kan van in sawm hna. Khrihfabu dang tete in a kan pumhpitu nan um ahcun e ka le hin kha kan kut beng seh. Kan i lawm tuk voi dang Hika kan khua nan rak phak ahcun rak kan pumhpi lengmang u ti kha ka hmun in sawm kan van duh hna. Kan i lawm. Ziah a kal kho lo eh. Nihin pulpit pangpar a kan ṭamhpiaktu hika ah kan nu le nan cungah kan i lawm i pulpit pangpar a kan hlutu hi Blessing Ṭial Zik, Joseph Cung Cin Thawng, Ṭhakulh Thang hna an chuah camtuak lunglawmhnak caah an van kan hlutmi si. Chungkhar dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Blessing te chung kha van kan dirpiak ta u, pulpit pangpar a kan hlut a kan hlutu nan unau rual. Blessing kha hika keyboard a kan tumpiak tawntu kha si. A cungah kan i lawm. Hika ngaihchiatnak kan tong ṭhan i cacawn nikhat ni zan kha Khrihfabu zong nih kan va topimi hna an si. Kan chungtel Pu Bawi Lian Robin pa hringtu a pa Pu Thla Hmung kum 85 nih Hakha khua mual a kan liam tak ti thawng kan theih. Cun kan chungtel ṭhiamṭhiam Pi Ṭial Hlei Iang Bawi Thawng Lian nu le Pu Thawng Tha Hmung, Melinda Thakhun Par pa hna i hringtu an pa Pu Hre Lian Kio, DC ah M Federal MD ah a kan liam tak. Laimi nih kan pa taktak a si. Kan ngaihchiatpi hna, kan tuarpi hna. LBC Khrihfabu hi zerhkhat dan ah minung pahnih nih an liam tak hna i Reverend Dr. Roland Van Bik te Khrihfabu hi an tuar taktak lai. An chat chairman Pu Thawng Za Lian nih khan zarhkhat tuan deuh ah khan liam tak hna. A zarh hnihnak ah khan hika kan pa taktak a simi Pu Hre Lian Kio nih kha a van liam tak hna a si i a bik in tantakmi innchungkhar si hna seh kan chungtel Bawi Thawng Lian te chungkhar le hika Thakhun par pa te innchungkhar nan ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan in hrawmpi hna. Bawipa tu nih in hnem ko hna seh ti kha ka hmun in than kan van duh. Thlacamnak Khrihfabu nih kum khat plan kan suaimi si i January thla bak in i thawk seh ti si. Hi ah a chuak khomi hi lung a hmui deuh lo mi a lo. Nain kan nu le nan fel taktak nan cung kan i lawm. Nu bu hi sawm ngan chuak. Cucun mission hi 18, mino hi 25, main ministry hi 11, cucun high school hi minung pariat, ESM hi minung 20 an chuak. Zaangfah tein bupi thlacam hi Khrihfabu ca lawng si lo, miphun ca siseh, a bik in a camtu kanmah hrimhrim kha kan i hlawk caah khan Hmaizarh zong hi kan peh rih lai. E cacawn nikhat ni hi deacon an si lai i nihnih ni hi vei an si te lai. Deacon le A van i thlengmi te hi deacon hi nihnih ni ding khi a si nain hika middle school tu he khan an van i thleng. Nihnih ni kha middle school an si te lai. Nithum ni kha bupi OC, EC tampi in chuah khawh i zuam hna usih. Cucun zer a van i pe i hmaizer nihnih ni tiang khi si te lai. Hihi Khrihfabu kum khat kan kar hlannak ah a muru taktak a si ti kha ka hmun sawm kan van in duh hna. EC thlacamnak kan nei. Thlakhat voi khat peng a si hihi. Bawipa nih a kan dawt nihin zong hi upa hlei nga an rak chuak kho. Chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Pehtlai tein thlacam khawh peng kan i zuam hna lai tukum zong thlakhat i a zerh hnihnak zerhpazing pahra in 11 le cheu tiang kha thlacamnak hi kan nei kho peng ti kha ka hmun ah Khrihfabu ah kan thanh bal tuk lo caah khan nihin hi thawngthanh kan van duhmi si. A si ahcun cu vial cu kan thawngthanh ding si lai i hika ah Laimi nih kan Chinmi nih pa can taktak ah kan i ngeih vemi hika Victor Khen Sang a van kan pumhpi kan i lawm tuk. Zaangfahnak tein van kan dir piak ta law kutbeng bun kan van dong ta lai. Atu ah hong kai colh ko la biatawi na a van kan chim lai minute panga biatawi a van kan chim lai. Cucun tuzan lei kha bu kip lo kha sawm an si i hika hin kan building ah zan lei pali in pasarih tiang kha ram le miphun kong ah a hmuh tonmi tete biaruahnak zong kha kan nei hna lai. Tampi chuak kho ding in Bawi Khrih min kan van sawm hna. Thank you. Si tampi kai lawm tu zing ruah lo piin hika CEBC tam deuh hi cu kan theih dih hna lai dah ka ti ko in a leng ah i tong selaw kan i khi ruah lo taktak in kei zong tutan ah Indiana ka rak phan ṭhan le nilini zan kha nizan le tihni meeting kan van nei ta le thaizing hi Canada ka kir lai i kiptu khi Malaysia ka kal ṭhan lai i ka umnak cu Canada si. Chin Christian Fellowship of Canada CCFC ah khin atu khi hruaitu ka si ve i bu hra kan i fonh le kum hnih voikhat civui kan tuah ahhin kum hnih voikhat kan civuipi minung tam taktak kan chuak kan ti khan zaruk kan tling lo. Cucu nan bu sinah cun vei bak khi kan si rampi pakhat i ummi civuipi zaruk tlin lo cu mah cu ka chim duhmi cu kan tlawmte Canada cu Chin miphun kan tlawmte tinak kha i 2021 ah Malaysia ah 2001 ah Malaysia ah refugee sok kan rak thok i February ni 16 ah a voikhatnak bik the first Chin interview tuahmi keimah ka si. Cun refugee ai thok le nihin tiang tukum 2026 February hi Malaysia i refugee kan soknak kum 25 a tlin ruangah tu hi CRC nih Silver Jubilee kan tuah lai an ti le an i tim tuah cuahmah le dam te um ahcun May thla kan tuah khawh te lai tiah an i timi vawlei cung i Malaysia na kalmi vialte kan miphun kan sawm dih hna lai zeicahtiah hnu khirh nih hnu khirh zong siseh an ti cucu an i tim cuahmah i 2009 tiang kha Malaysia hin ka kal pah lengmang ka bawm pah lengmang hna nain ka kal ti lo ṭhen in tukum hi 2025 hi Malaysia nih a sihtawng Asia Southeast Asian nation khi chairman a ṭuan caah Kawlram ah Min Aung Hlaing nih uknak a kan chuh hnu in hi Min Aung Hlaing cozah hi cozah an si lo Southeast Asia nih pom hna hlah u ram pakhat nan sawm hna tik zongah state head bantukin nan sawm hna lai lo uknak a firmi an si dotla lo uktu an si caah ti kha cu camping tuah ding ahcun Malaysia ka va um ṭhan kum khat ka um cang tu hi ka inn ka hlanmi zong ka ap rih lo kum khat caan inn ka hlang ṭhan i Pathian dawtnak in Pathian khuakhan hi zeitin dah si hnga ka thei lo 2001 thu hrawng i ka hawile pawl NGO tete rak ṭuanmi kha atu wanci an si. Anmah nih uknak an tlaih lio si, Malaysia cozah an tlaih lio si. Kha lio i thong rak tlami Anwar Ibrahim thonginn chung rak ummi kha atu Malaysia Wanci Choh si Prime Minister. A nupi nu zong he te NGO te rian kan rak ṭuan ṭimi hna an si. Atu ah anmah nih cozah an tlaih lio si caah khan ka va um ṭhan i he zingzan an parliament ah ka kal. Ka hawile lila pawl kha Wanci minister an tling, MP federal MP tampi an chuak. Kha tikah ka rian ngan bik cu kan ram Kawlram cozah cu cozah ṭhalo si caah nan pom hna lai lo ti va chimh kha si. Cucu cozah cu Kawlram nih cozah ka si ai timi cu atu ASEAN nih a pom lo. Voi hnih a si tawng ASEAN an auh i leader an auh i Kawlram a voi hnih ning in Kawlram cu an hlonh le do tla lo uktu a si timi kha an tuah caah khattelei in cun khika kan um hnawhmi zong kan tlam a tling nain khattelei ah ngaihchia pakhat si ṭhanmi cu 2001 refugee Malaysia kan sok lio ah Chin miphun thong nga kan tling lo thong li hrawng lawng kan um atu thong 70 an um Chin miphun refugee sok ding ai tim mi lawng te Rohingya West Kawlram in kanmah bantukin nitlak lei in a rami tingkhat le thong 20 refugee pek cangmi an um Chinmi he fonh ah anmah le kanmah lawng hmanh ah ting Malaysia kan um. Kum 20 le kum nga chung refugee kan sok le midang ram cu kum hra hmanh refugee an sok hlan ah an ram ṭha le an kiar le kannih cu kum 20 le kum nga hnu ah minung tu thong 70 ah refugee sok ah kan karh. Kan ram a chiat khawh ning cu dirhmun cu kan phan. Cun Malaysia ah atu kan ral ngan bik pakhat cu zeidah si tiah cun mino lawng te an phan. Biakinn kan i pum ah hi bantuk nanmah bantuk kan i pumhnak ah keimah hi thongkhat zaw 90 le kum sarih ah Malaysia ka phan i 90 le kum sarih hlan ah a chuakmi diar tuah u ka ti le a diar min um lo. Chim duhmi cu kum 30 tang lawng te an phan. Cu mino lawng te an si. Atu ah zei piahtana dah kan neih? Kan Lainu tete tam tuk Bangladesh pa he an i um hna. Fa an nei. Muslim pawl tam tuk an tlau tuk hi a thong thong an si sianginn a um ti lo kum 13 in kum 16 kar vialte education an nei lo an vai sawsawh tlanval nungak ai tim hrawng hrang tete kha lungrethei an um thong kua dengmang thong hra dengmang an um kum 16 tang hi mu Cu tluk cun ṭihnung chungah kan dir. Refugee sok le tlaih le khih lawng si lo. Miphun national enemy kan nei. Kan miphun tlaunak ding. Cucu tu a ṭih a nung tuk. Cucaah cun zeidah kan va tuah? UNHCR kha Malaysia nih nanmah ruangah refugee an karh. Cucaah cun UNHCR ṭhial u. Nan ṭhial lo ahcun agreement kan neihmi kan phiat cancel kan tuah cang lai an ti. Zei ruangah nanmah nan um ruangah refugee ka sok lai timi min in illegal immigrant an khat tuk cang Malaysia. Sualnak an tuah fawn, an tuahmi kha fingerprint kan lak hna le kan data ah record ah um lo tikah kan in tlai kho hna lo. Cucaah cun nanmah ruangah crime zong a karh an ti le tu hi UN kha cozah nih a nam hna le ṭhial u ti si hoi. Cucu harnak thuat hnih le thuat thum le ṭihnung thuat hnih le thuat thum ai karh dih. Cucaah cun atu lio i khika i ka va kal i ka chimmi he a kan ngaithiam ko rih u law kan ram a ṭha lo e ti va nawl cuahmah cu si. Naingan zin kan kal kan ti le refugee kong ah chim lo awk ṭha lomi dirhmun ah kan va um hoi. A luancia kum 20 le kum nga i ka chimmi bia kha va chim ṭhan peng si. Cucu dirhmun ah kan phan. Cucaah cun hika pulpit cung in hin tling tein chim awk ṭha lo i tuzan lei nazi pali ah hika hin tonnak an timi ah khan kanmah atu lio i kan miphun harnak a tongmi hna refugee pawl zeitindah an um lai, America nih zeitindah an kan ton, Senate nih an hong kan ton, an hong kan chimhmi bia vialte um. Cun Malaysia cozah nih parliament ah hin voi nga bia ka va chim i voi nga chungah zei bia dah an ka ronh, zeitindah hi refugee pawl hi hop um lai maw, an kan tlai dih lai maw, atu cu tlaih tikah Thailand kuat kha si ti lo, direct in Kawlram ah kuat si. Cu direct kuatnak ding kong ah zeitindah kan i ceih timi vialte kha zanlei kan i ruah te hna lai i a tang khomi rak tang te u law zanlei nazi pali tu hi kan kan i tong ṭhan hna lai timi kha van chim ka duh. Hi bantukin caan ṭha biachimnak biatawi nan biachimnak nan ka pek caah a ka petu vialte caan neitu pastor in Khrihfa upa in Khrihfabu nan dihlak cungah tampi kai lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Pu Victor Khen Sang cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Kan miphun aiawh hi tluk i rian a ṭuannak vialte kan han theih tikah lawmh zong kan i lawm hringhran. Sile thawng van in thanh ta hna kan duh ve. Pastor le kan tlawmpal te thawng thanh le van fianter kan duhmi te um caah minute pahnih te cute cu van chim ta ning law. Pakhatnak ah bupi kan Viber zongah khan on call pastor timi a caan te kan van thlah. Le chim duhmi cu pastor hi a tlang vuak i na kan herh ahcun nikhat ni ah senior pastor ni hnih ni ah pastor Van Kam Thang ni thum ni ah Reverend Ram Mawng nili ni ah keimah ninga ni ah Reverend Thawng Lian niruk ni ah Pastor Zahe Lian zarhpini ah Reverend Sarah Ngun Doi Fam tiin caan tete kan ti oi nazi pakul le palit chung kanmah le caan cio ah phone on khawh le tlaih khawh kan i zuam lai kan tlaih khawh lo zong le chawnh ṭhan khawh kan i zuam hna lai i a ruang nazi pakul le pali ni sarih chung te hna ka phone chiah peng awk ṭha lo i caan hna ahcun mu ṭim le khomang hna herhmi tete um tawn kha caah khan mah le caan te ah pastor a tlang vuak in na kan herh ahcun kha minung kha chawnh khawh kan zuam u law i bawmhnak lam ahcun kha hoih in rian kan i bawm ko i chawnh le pehtlaih khawh kan in zuam hna lai a ruang cu ziakmi te lawng kan kal tikah khin tahchunhnak ah Reverend Thawng Lian hna he kan i ziak deuh tiah nan chun in nikhat hna voi 20 voi 30 hna a lut le a dang hna kha a lut lem lo le cun mah kha kan herhmi ti tikah khan amah kong ngaingai zong kha si lem lo khi kan i ziak ti paoh kan ziakmi si lo khan si khawh chungah mah le ni cio an kan chawn u kan i bawm ko cu kha caah khan ziakmi chawnh si ti loin mah le caan cio ah chawnh kan zuam u law kan i bawm cio lai mah khakha aho ca paoh ah a ṭha lai tiah kan ruah caah khan zaangfahnak te kha hoih ning in pastor nan kan herh paoh ahcun chawnh khen deuh kan zuam u cun sinain a dang kha chawnh ngah lo ti si fawn lo amah pumpak hna keimah pumpak amah pumpak thengmang hna ai pehtlai mi sin kan chawn u poi fawn lo cu sihmanhsehlaw a tlang vuak i nan kan herh i chawnhnak paoh ah khan cun khate deuh khan kal tu a si ti kan duh. Pahnihnak ah deacon hi Khrihfabu i deacon ministry kan ti lai cu Khrihfa upa hi Khrihfabu i zawtfah kan ton i midam lo vialte thawngthanh i zohkhenh le ṭuanvo a kan latu an si. Lai le thi le lohnak kan ton poah ah anmah hi ṭuanvo a kan latu a kan zohkhenhtu an si. Khrihfabu chung i harnak tete kan ton tikah chaw le va zong in ṭhutdirnak harnak kan ton tikah ṭuanvo a kan latu an si. Kha Khrihfa upa kha Reverend Thawng Lian pa babawi pa kan pastor pa nih a kan a hruai hna i fawinak chim ahcun pastor hna telpi hna tukum kan thlen Reverend Ram Mawng hi kha vialte hi ṭuanvo ngeitu a si cang lai caah thi lo kan ton tikah Reverend Ram Mawng hi hawihlan bik ah chawnhpiak kan zuam u. Sizung sekhan nan phak tik zongah chawnhpiak kan zuam u. Chungkhur khar i harnak tete kan ton zongah chawnhpiak kan zuam u. Chungkhur khar i herh ning i lenkainak zongah amah chawnhkhenh kan zuam piak u law amah hoih in a dang vialte ka ṭuanvo kan phawt la le khate khan luhchuah kan i zuam lai i Reverend Thawng Lian kha kan tlaitu peng si caah kan i ziak ngai kan theih. Amah tu cu mission ah kal cang la. Cucaah anih hi thlarau tlaihnak lei ah he chatla tiah ram mui ti bantuk ram kip ah kha bantuk program kha ai focus cang lai caah khan babawipa ka ziak ti si loin ka Reverend Ram Mawng hi ṭuanvo ngeitu si cang lai hi bupi IO in ti kha langhter kan duh ṭhan. Pathumnak i thanh kan duhmi cu hi si. State dang atu hi state dang hi nihnih ni paoh ah thlakha voi khat in pumhnak Zoom tein kan tuah. A ruang tampi ruangah le anmah lei nih request a ummi ruangah khan state dang i Zoom pumhnak cu kan ngol rih lai tu kum chung cu. I anmah lei caan pek tete zong kha an i harh pah. A ruang tampi chim awk ṭha lomi thil te um caah khan kan van i din ta lai i state dang pumhnak Zoom pumhnak cu kan ngol rih lai ti kha sihmanhsehlaw state dang pehtlaihnak te cu a ṭha bik in kan zuam ko lai ti kha van chim ta kan duh. A palinak ah Khrihfabu ah tu rian ai thlengmi te kong langhter kan duh. Ukcung pa hika hlan i Pu Thawng Lian Thang kan timi kha tu cu Saya Thawng Lian Thang a si cang tu kum in mu. Le cucaah cun amah hi music vialte a kan hruaitu kan ministry director si cang. Cucaah ukcung pa kha kha hlan bantuk in ukcung pa thaizing appointment ka duh le hei ti hrawng hrang kha ti awk ṭha la lo. Cucaah cun amah zaka kan admin a kan tlaitu Ruth kha kan chawnh lai. Ruth tu nih tukum chung paoh hi pastor nih hi pawl hi pawl hi pawl hi pawl bawm u ti kha amah nih ṭuanvo kan phawt lai i kan i bawm ṭhiamṭhiam lai. Le nan pehtlaih ding tu ah khan ukcung pa ti si ti loin zung lei herhkhai paohpaoh a herhmi pawl cu a si khawh chungin kan admin rak pehtlai ko law admin tu nih a herh ning paoh in kan nih vialte rian a kan fial ve te lai i kan rak bawmh te lai. Amah kha rak pehtlai cang u law ti kha sawm ka van in duhmi hna van chawn te ti kan duhmi a si. A office zong kha ai ṭhial. A office hi Reverend Ram Mawng hika zawn a umnak salon a hmai te ah khan um lai. Cakhawh cun ukcung pa zong kha umnak kha saya ṭhi ṭhi tiah kan kaw cang i a umnak office ai ṭhial i khatete zong kha hika lei kapa an um ko i hiti chim ah nan vai vuan sual lai caah an umnak an khan tete zong kha an i ṭhial ti kha tlawmpal te thawng van in thanh hna zong kan duhmi si. Cun Khrihfabu ah hin ṭhitum ti bantuk thlacam ti bantuk a tlangvuak na kan sawm tawn. Staff pawl ti khin na kan sawm caan um a cheu nih pumpak zong kan sawm mi nan um i Khrihfabu ah zung rian ṭuantu le pastor vialte thlacam hna sawm nan kan duh, nan ṭhitumnak hna sawm hna nan kan duh ve ti bantuk program i sawm nan kan duh a si ahcun admin a tlaitu hika hmun ah Ruth hi nan kan chawnhpiak lai. Kha siamah Ruth zaangfahnak tein staff vialte pastor vialte cu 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 kan nei kan in sawm hna tiah ti ula amah nih a kan chimh lai i meeting ah khaning khan program a telpi kan i zuam lengmang hna lai i cu lo cu a mikip nan chimh hna tikah kan vai vuan la ti kan phang te khate kha pakhat. A pahnihnak ah wedding ṭhitumnak phunphai paohpaoh i chimchawnh le sawm nan kan duh ahcun senior pastor nan chimh la. Cu ni cu thla puai kan nei, lehthah kan duh, cuticun cuticun kan duh i ti amah nan chimh lai. Si kho seh law anih nih hin kan lehthah seh kan duh ti zong kha nan duhmi ti mah cun chim u. Cun a si lem lo i a tlangvuak i a pastor pakhat khat paoh nan si ahcun a poi lo dahawh nan ti si le cu zong cu chim u. Amah nih hruainak in nang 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 ti kha ṭuanvo kan phawt lai i cucu ṭhitumnak kong ah hin thawngthanh kan duh. Cun thlacam sawmnak kong phunphai pastor thlacam sawmnak ah cun keimah hin an ka chawnh la. Tahchunhnak ah tihin si lai, tahchunhnak ah kha tuzan lei nau thlacamnak tuah kan duh, cu kar USA phan cu bantuk a phan men um i thlacam kan duh i siathleng pastor pakhat khat paoh kan duh ko hi nan ti si ahcun pastor a lawngmi kha kan i thiah la. Cu si lo i ngamh tlak in nan kal tik si ahcun zan lei lei khat hna thlacamnak hna pathum hna kha kemh hna a kal tawn tikah khin nanmah ca lila ṭha lo, nanmah lila nih khan nan duh tawn lo caan caan ahcun mu kha ca khan a tlang vuak deuh i anih thengmang anih thengmang ti nan ngaih lem lo ahcun pastor thlacam sawm cu keimah sinah rak ka chim u law nan ka chim ruangah keimah nih khan ka tuah dih lai ti na si hlei lo. Keimah tu nih khan a lawngmi paohpaoh kha nang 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 kha hla lawng na kal kho lai maw ti kha ṭuanvo kan rak i phaw ve la. Asinain nangmah thengmang te hi kan duh ko nan ti tu ahcun a poi lo mu. Nan duhmi te kha fial khawh cu si ko nain a tlang vuak deuh i kan kal a si ahcun khati ning deuh kan kal ahcun pastor hi kan tam ve cang caah mu, rianṭuantu kan tam ve cang caah ningcang deuh in felfai deuh in ṭha deuh in kan kal kho lai ti kan ruah caah hin thawng thanh kan in duhmi hna si i nan fiang lai ti zongah ka zumh i cute cu van chim ta ka duhmi si. Ka si le kan dihlak kan dir lai i Job a ngan Job dal riatnak caang sarih si lo ma cu khate kha kan chim tuah lai aw. Le kan dih tikah ka chim ti lai lo, kan caan kan lak pah cang caah mu kan dihlak ah hmun khat te tu ah thla kan cam lai i cuticun pum apnak kan nei lai, keimah donghnak ka tuah te lai. Job dal riat chim hna sih. Job dal riat caang sarihnak. Cun naa thawknak cu hme hmanhsehlaw na donghnak cu a ngan lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hmunkha te i ap hna sih, thla cam hna sih. Hallelujah, cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa, sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Thangṭhatnak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Tuzingka Bawipa ni ceu dawh nangmah thangṭhatnak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm tuk ee. Ka Pa Bawipa, pakhatnak bik ah kan sualnak kan ngaithiam. Mitling lo cia kan si caah kan ngaithiam. Michambau cia kan si caah Bawipa kan ngaithiam. Khrihfabu kan ngaithiam. Pumpak rami vialte kan ngaithiam ko. Hallelujah. Tuchun nangmah kan in thangṭhatnak ah rethei thilrit mi vialte hna kan rat tikah nangmah sin thazaang kan laknak le na sunpar le ngannak na ṭhawnnak kan hmuhnak ah cang ko seh. Tuchun i kan hman dingmi sound system vialte hna hi hman dingmi thilri vialte zong nangmah kut chungah kan in chanh. Caan hmangtu hna na thiang thlarau in umpi hna khuaruahhar sunpar le ngannak Bawipa a langh khawh nakhnga tuzing kan worship service zong hi nangmah kut chungah Bawipa kan in chanh. Bawipa a tangmi kan caan kan nunnak vialte hi kan program vialte a dihlak na kut chungah chan buin Jesuh min lunglawm tein hmunkhat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Ruahchannak ṭha bik. Ruahchannak ṭha bik. Jesuh kei ca. Pathian sunparnak keimah ka tep cang. Khamnak rocotu. Mah hi ka tuanbia le hla si. Sun ni tlak i kha Bawi thangṭhat hi. Sualnak ruangah thi dingmi ka pu, keimah ruangah fapa na pe. A pel kho lomi na nun i na ka hruai. Sualnak ruangah thi ding i thlarau, keimah ruangah na nun na pe. Siangpahrang bawi sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik fimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu vawlei sem hlan um lianngan bik bawi Pennak sung sang bik a zik teitu khuaruahhar thil vialte hna an sem hlan i rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu na lianngannak minung ta ko lo. Vailamthing cungah khan chih kan caan hi hlawtmi na rak si rose pangpar bang lei ah lam chin misual na hawm a zawn na ruah cungnung bik. Cungnung bik ṭhawnnak. Cungnung bik ṭhawnnak, siangpahrang bawi, sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik. Fimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu. Vawlei zem hlan um lianngan bik bawi. Pennak cung sang bik. Pennak cung sang bik a zik teitu. Khuaruahhar thil vialte hna an sem hlan i rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu. Na lianngannak minung ta ko si lo. Vailam thing cungah khan chih ka caan a thi. Hlawtmi na rak si, rose pangpar bang lei ah lam chin. Misual na lawm, a zawn na ruah, lunglung bik vailam thing, vailam thing, cungah ka chih, kan caan a thi. Hlawtmi na rak si, rose pangpar bang lei ah lam chin. Na suat na hlawt, a zawn na ruah, cungnung bik. Rose pangpar bang. Rose pangpar bang lei ah lam chin. Misual na hlawt, a zawn na ruah, cungnung bik. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Baibal ca kan van rel tam sa lai. Korin kuat hnih a ngan pakua a hme paruk in ka rak rel lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah te nan lungthin Nan i thleh ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah i ngaichih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Thlacam sih. Cungnung bik a liannganmi kan biakmi kan Pathian, tuchun nikhua ṭha caan sunglawi nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha kan hmuh khawh ṭhan caah hmasa bik na min kan thangṭhat. Na thluachuah dong khotu cohlang khotu dirhmun zong na kan siter caah kan i lawm. Tuchun nangmah thangṭhatnak ah nangmah sin kan hmuhmi thluachuah tampi chungin thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, mission rianṭuannak siseh, harca siseh, kanmah le kan sian tawk cio kan rak ken i hi chawva kan rak ken hi Bawipa nangmah sinah kan i ap, nangmah nih kan cohlan piak ko te thla kan cam. Na cathiang ah hmuh lei nakin pek lei ah thluachuah a tam deuh na ti bantukin tuchun ah petu vialte hna zong na thluachuah hmu chin ko hna seh thla kan cam. A tangmi kan caan vialte zong mah kulun kan ap lunglawmnak kha Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Jesuh dawtnak kha ruat ṭhan man, a dawtnak le a velngeihnak hna hi zumtu kan nunnak ah kan ngei cio ding an si. A ngaihnak le a velngeihnak, ngaihthiamnak le a thinhrualnak hna hi zumtu kan nunnak ah kan ngei cio ding theipar an si. Thlachiat ruat zong mang lomi le vel zong an ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua, zum lotu hmanh tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw? Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan ma. Zumtu kan si kan ti nain khat le khat dawtnak nei tlawm chin lengmang. Mah zawn lawng ruahnak le duhfah hakkaunak nih Jesuh dawtnak ruat ṭhan u sih, ngaihthiamnak le a thinfualnak hna hi zumtu kan nunnak ah kan ngei cio ding theipar an si. Thlachiat ruat zong mang lomi le vel zong an ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua, zum lotu hmanh tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw? Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan ma. thlachiat ruat zong hmang lomi le vel zong an ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua zum lo tu mang tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan ma Thlachiat ruat zong mang lomi le vel zong an ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua zum lo tu man tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan man hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan man hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan man. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka hin ladawh a kan sakpiaktu Mercy cungah kan i lawm. Bawipa nih a sunparnak caah hmang chin ko seh. Upa si cawnnak kha kan van peh ṭhan hna lai i kan hnu zarh i kan van chimmi dark ṭheng timi te kha tu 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 chun caan zong ah hin hmunkhat te ah kan van zoh ṭi hna lai i doctrine timi kong ah hin chim dingmi tampi um na tiin kan caan kha tlawm tuk lawng si caah khan tawinak tein chim khawh tu kan van i zuam lai le doctrine kan timi cu kan hnu zarh ah kan chim bantukin cawnpiaknak ti zong ti khawh si cun zumhmi zumhning pommi pomning ti zong ti khawh si i kanmah zumtu tam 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 u zong hi siseh cucun a hlei in kan nih Laimi zong ah hin doctrine timi cu kan nei pomning pommi cucun zumhmi zumhning timi kha kan nei le pakhat le pakhat bia kan ruah tawn ah kan chim tawnmi cu kei cu ka pomning si kei cu ka zumhning si timi kha kan chim lengmang tawn a ṭha ve ko na tein kan pom taktakmi kan zumh taktakmi pawl hi Bible in a rami ma si maw cuti si lo sile nunphung in dah a rami si cucun kanmah hi ruahnak in dah a rami si timi kha kan nih Laimi zumtu tam u hi ṭha tein kan zoh tawn lo. Cun ka pommi tiah kan ti, ka zumh ning tiah kan ti na tein kan pommi, kan zumh ning tiah kan ti tawnmi kha Bible ah a rak um lomi khi tam tuk a rak um tawn. Cuahcun hi kan nih Laimi zumtu tam u nih kan pommi kan ti kan timi kan zumhmi kan timi hi kan i bochanmi thil khi a rak si tawn i Bible taktak ah a rak i khatmi kha a rak si tawn lo. Cucaah cun cawnpiaktu pakhat a ra, cawnpiaktu pakhat a ra le A kong ah kan cawnpiak ah A, A ah kan i fu, B kong ah kan cawnpiak ah B ah khan kan i fu. Zeiruang ah ti si ahcun kan pommi, kan pomning, kan pommi kan timi kha Bible ah ai hngatmi a rak si lo caah khan a rak si. Cuahcun kan pomning, kan zumhning taktak hi Bible ah ai hngatmi si si ahcun a poi lo nain Bible ah ai i hngat ṭung loin pommi kan nei, zumhni kan nei i khakha a poi tuk tawnmi si. Cu bantuk i kar kan hla chung paoh cu zeitik hmanh ah zumhnak lei ah hin kan fek kho lai lo. Mi cawnpiaknak ah kan i thui peng lai. Cucun i doctrine kan timi hi Bible ah hin voi 50 le voi 50 le voi ruk kan hmuh khawh i voi 50 le voi khat hi Biakam Thar ah kan hmuh khawhmi a si i cu doctrine kan timi cu Mirang holh cun teaching ti zong ti khawh si, cawnpiaknak cuti si lo si le instruction ti zong ti si i chim lam hmuhsaknak ti zong ah ti khawh si i atu zong i doctrine kong kan chim la kan ti tikah hin Bible i a um lomi kha kan chimmi si loin Bible chung te i a ummi kha kan chimmi kha a si. Johan 7 16 17 nak chungah kan hmuhmi cu Jesuh nih cun kan cawnpiakmi hna hi keimah cawnpiakmi a si lo, a ka thlahtu ka Pa sinin a rami cawnpiaknak a si a ti. Cucun 17 nak ah Pathian duhnak tuah a duhmi hna nih cun kan cawnpiakmi hna hi Pathian sinin a rami maw a si, keimah i ka hei in cawnpiak menmen mi hna dah a si ti kha nan hngalh ko lai tiah a ti hna. Cucun Jesuh Khrih zong vawlei i a rak tlawn len lio ah khan a cawnpiakmi hna hi a Pa sinin a rami cawnpiaknak hi cawnpiaknak hi a si. Le zumhnak le kar kan hlannak ah hin Khrihfabu zong kan i dang cio. Le a phunphun in kan zumh ning kha ai dang cio. Sihmanhsehlaw Khrihfabu chung i pakhat te ah Khrihfabu pakhat chung te ah ṭha te i a um dingmi hna cu Kan zumhnak ah hin essential kan timi um le non essential timi um. Kan zumhnak bak ah a biapi timi le a biapi lomi pawl a um ve. A biapi mi zawn bak ah kan i khah lo ahcun Khrihfabu pakhat ah um kho ding kan si lo. Kha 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 Khrihfabu chung ummi nih ṭha tein kan ruah khi a hau. Cucu a biapi mi kan timi pawl cu Pathian bia hi ai palh kho lo ti hi kan zumh bak hau. Ai palh kho lo kan ti tikah kan Lai Bible ca cu lehchommi a si tikah translation mu a karlak ah ai palhmi cu um zong um kho men. Natein Pathian bia taktak hi cu ai palh kho lomi a si timi kha kan zumh bak kha hau. Kha kha kan zumh khawh ṭung lo ahcun Khrihfabu pakhat chung zong ah hin um kho um kho ding kan si lo. Cucun Trinity kan timi thum kan cu thum kan Pathian zummi kan si. Thum kan Pathian a zummi kan si caah kam khat le chim ahcun oneness kan timi he hmunkhat te ah Khrihfabu pakhat ah umṭi kho kan si lo. Cucu kan umṭi kho kan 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 umṭi si si ahcun cuti si ahcun Jesuh Khrih nih a dirhmi Khrihfabu taktak a si maw si lo ti kha kan ruah ṭhan khi a hau cang. Minung sinak menmen in social gathering sawsawh ma si ti kha kan ruah khi a hau. Le hi zawn ah hin kan nih Laimi hi biatak tluk in kan i biatak lo le a caan ahcun ka khuaruah harmi cu Trinity a zummi le oneness a zummi kha a ruang tampi ruangah kan i duh nungak tlangval kha kan i duh kan i um. Cu tikah oneness a simi zong kha Trinity ah a van i ṭhial le cucun Trinity simi zong kha oneness ah an i ṭhial tikah khin Trinity a zummi pa kha oneness a zum ruang ma a vai ṭhial hna maw a cuti sel a nupi maw a pasal maw ruang a vai ṭhial hna khi kai fiang tawn lo. Fawi zang tukin zumhnak dang bak a si ve mi bak ah khan kan khi fawi zang tein kan i ṭhial lengmang kha hna zong kha kan i zumtu nih cun ṭha taktak in kan ruah khi a hau. Zeirong ah dah kan i ṭhial tawn timi kha ṭha tein zoh lengmang khi a hau. E fiang sasai lo in kan i ṭhial lengmang tikah khin him tuk zawn ah hin cun pastor te zong nih ṭha tein member a rak lut dingmi hna kha kan zoh hau. Cun Jesuh Khrih Pathian a sinak a thawh ṭhannak hei ti bantuk pawl tu ah khan cun Khrihfabu pakhat chung i ummi kha cu kan kan zumhnak kha ai khah bak hau. Natein non essential kan timi pawl ah hin Bena ah tipil innak a biapi maw biapi lo timi zong hin cun a poi tuk lo. Micheu cu ka piangthar hlan ah tipil ka ing le ka piangthar atu cu Pathian dawtnak ka thei taktak lai tipil ka ing ṭhan lai ti an ti le voi hnih zong tipil ing mi an um. Piangthar piangthar hlan ah tipil a ing ciami zong kha an rak um i a ka piangthar cang ko le a hau ti lo timi zong an um le hi zawn ah hin cun non essential kha a biapi tukmi a si lo caah khan a poi tuk lo. Cucun thlarau laksawng kong zong ah hin kan hmuh ning ai dang kho cio men. Cucun hi khaukhih kan timi predestination zong ah hin kan hmuh ning ai dang kho men. Nu pastor zong ah hin kan hmuh ning ai dang kho men. US ram ah cun a pom me pom lo he kan um. Cucun kham a tla maw tla lo timi pawl zong ah hin kan hmuh ning cu ai dang ai dang kho men mi a si. Sihmanhsehlaw mah kha ai dang ruangah khan Khrihfabu pakhat chungah kan um kho lo tinak si lo. A ruang cu kha pawl kha a biapi a biapi ve ko na tein a biapi tuk lomi non essential category a tlami pawl an si. A biapi mi zawn tu ah hin cun kanmah zong kan i serious kan i serious bak ve kha a haumi pawl kha si le cucaah cun essential doctrine kan timi pawl ah hin bana bia thumkomh Pathian ka zum tiah kan ti tikah khin ka zum ti tiang lawng kha a za lo. Zei ruangah kan zumhnak cu khoika dah kan lak ni lai? Bible ca chung kan lak hau. Bible ca chung i kan lak lo i minung sinak menmen i kan va lak sual si si ah khan cun ai palh kho kha si. Le ai palh khomi si caah kan zumh kan timi cu Bible chungin a ummi Bible chungin a rami pawl kha kan zumh dingmi kha a biapi. Le US ram ah kan um cang caah US ram ah cun man made cuti si lo si le false doctrine kan timi minung nih an tuah chommi ai palhmi cawnpiaknak zong hi tam tuk a um tikah hin nulepa lila zong kan i ralrin a hau. A hlei in kan fale Mirang holh a thiammi, Mirang holh in thawngṭha a ngai khomi lebang nih cun kan fale pawl nih zei bantuk thawngṭha chim pawl dah an ngeih timi pawl zong kha ṭha te khin zoh kha a hau. Zeiruangah cawnpiaktu hmaan lo pawl nih thawngṭha chimmi kha an ngaih sual i an an theih sual i an zumh sual si si ahcun kha kha tlau zong kha a fawi te mi kha a rak si. Kanmah nulepa lila zong hi Pathian biatak chungah luhpi loin cawnpiaktu zong tampi an um ve tikah kha bantuk hna pawl zong nih a kan cawnpiaknak kha zei taktak a si timi pawl zong kha kanmah lila zong hi kan i ralrin a hau i cu bantuk cawnpiaknak hmaan lomi pawl cawnpiaknak kong zong ah hin Bible chung kan zoh tikah tampi hmuh khawh si i Kolos 2 pakul 22 chung zongah annih cu minung serchommi phunglam le cawnpiaknak menmen an si. Cun Timote 4 3 4 chung zongah biatak kha an kaltak lai i minung tuanbia tu kha hngalh an duh deuh lai. Biatak kha an kaltak lai i minung tuanbia tu kha hngalh an duh deuh lai ti Hebru 3 13 9 ahcun cawnpiaknak hmaan lo a phunphun kha a ping ah i hruaiter hna hlah u tiah a ti. Cu bantuk cawnpiaknak a hmaan lomi pawl zong kha i ralring u tiah hin Khrihfabu hi Cathiang chungah khin hmuh khawhmi a si i Jesuh Khrih zong nih Farasi pawl le Sadusi pawl nih an cawnpiaknak kha minung menmen a si timi kha Jesuh Khrih zong nih a rak i fiang tuk. Cucun Rom 16 30 16 17 chung zongah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih nih Jesuh Khrih kong he pehtlai in a kan cawnpiaknak dang he kalh in cawnpiaknak a um si si ahcun khamantuk pawl khamantuk pawl kha cu rak cohlang hna lo ti zongah Paul nih ralrinnak a rak pek hna i Timote kuat khat pakhat pathum zongah cawnpiaknak hmaan lo a cawnpiaktu hna an um ti kha an um ti kha ngolter hna lo ti ka duh a ti. Cun Khrihfabu chung zongah hin Biakam Thar chung zongah cawnpiaknak hmaan lo cu a rak um lengmang cangmi kha a si. Timote kuat khat dal li cang khat chung zongah khan khuachia cawnpiaknak zong kha a um te lai ti kha thlarau nih a rak phuan chung i atu zong hi The Doctrine of Demon timi zong hi Khrihfabu a hlei in US ram chung zong ah hin a lut cuahmah le khakha cu Mirang lei in a hlathlai kho deuhmi lawng nih khan kan theih lai i kanmah Laimi chung zong ah a lut dih lo na tein hmailei a chim khawh si lo. Khuachia cawnpiak timi zong hi Laimi Khrihfabu chung zong ah a lut kho ṭhiamṭhiam mi kha a si. Le cun Cathiang nih hin hi bantuk cawnpiaknak kong he pehtlai in a hmaan lomi cawnpiaknak kong he pehtlai in i ralring u ti kha atu le tu in Cathiang nih hin a chim lengmang. Le kan Bible ca kan zoh tikah Genesis in Biathlam tiang hi uk 66 um i uk 66 chungah hin uk khat te lawng hi cawnpiaknak hmaan lo kong ah khan a chim lo. Philemon, Philemon lawng nih khan a chim lo i a dang cauk uk 65 nih cun cawnpiaknak hmaan lo kong kha a chim dih. Genesis zong a chim, Exodus chung zong a chim, Biakam Thar kan kan rel tik zong ah khin uk 65 bak nih hi cawnpiaknak hmaan lo kong ah hin rak i ralring u tiah hin ralrinnak an rak kan pek i cuahcun Khrihfabu nih cun hi hi cawnpiaknak hi biatak tein kan zoh lengmang dingmi kha si. Biathlam pahnih kan zoh tik zongah Balaam cawnpiaknak khan on a ti. Cucun Biathlam pahnih 15 chung zongah Nicholas cawnpiaknak, Nicholas cawnpiaknak kan timi cu Mirang holh cun syncretism tiah kan ti i cucu cu biaknak phun biaknak phunphun kha Muslim biaknak, Khrihfa biaknak, Buddhist biaknak a ṭhami pawl kha van lak in cucu Khrihfabu chungah luhpi i i nunpi dingmi pawl kha hi Nicholas pawl nih cun an rak cawnpiak hna i khamantuk cawnpiaknak pawl zong kha Khrihfabu khan nan on hna tiah Jesuh Khrih nih Johan hmang in ralrinnak a rak pekmi hna kha si i Biathlam pahnih pakul zong zongah khan Jezebel cawnpiaknak ti kha a rak ti. Cuacun Khrihfabu chungah hin zei bantuk cawnpiaknak dah a lut ti kha a hlei in pastor te nih kan zoh dingmi si. Member zong nih hin cawnpiaktu kan sawmmi nih khan zei bantuk dah a kan cawnpiak timi pawl kha ṭha tein kan zoh peng dingmi kha a si i onh lo dingmi hna kan onh sual si i pulpit cung i kaiter lo dingmi hna kan kaiter sual si si ahcun Jesuh Khrih nih hin kan nih zong hi mawhchiat ve dingmi mawhchiat ve dingmi kan si. Cuahcun kan i Laimi zumtu a tam u hi kan i bochan kan bochanmi kan zumh dohmi pawl kha kan doctrine ah a cang, kan zumhmi kan pom ning ah khin a cang. Cucu kan zumhmi kan pommi kan timi kha nitin ten kan nunpi mi kha a si. Le cun cu kan doctrine taktak kan timi kan zumh ning pawl kan pom ning pawl hi khoi kan dah rat kha tuchun caan ah mah kha van i hal hna ka duh. Atu ah hin doctrine nan nei cio, pommi nan nei cio, zumhmi nan nei cio. Na pommi na zumh ning hi khoi kan dah rat? Pathian bia in mah rat? Cuti so sin minung pakhat cawnpiaknak dah rat? Kai pal lo ahcun kan nih Laimi zumtu tam u cu pommi zum pommi zumhmi kan nei na tein kan pommi kan zumhmi kha Bible a si lo. Kei ka pom ning cu kan van ti le kan van chim ciammam le Bible pakhat man kan char ti lo. Kha tikah kan pommi kan timi le zong kha kum khat kum hnih hnu ah ai thleng ṭhan lengmang. Cuacun Bible kha na zoh i Bible ning tein na pom si si ah khan cun a ṭha tuk. Natein ka pommi ka zumh ning te an i ti ṭung i Bible pakhat man na chirsian ṭung lo ahcun kha na pommi na zumh ding lila kha ṭha tein na zoh ṭhan kha a hau lengmang. Cun kan pommi kan zumhmi kan timi hi Bible ca in a rami a si maw? Micheu cu personal experience kan ti. Minung pakhat nih amah pumpak in Thiang Thlarau he ai tonnak maw, Pathian he a tonnak maw, kha bantukin a thil a cangmi kha an chim tikah Makhakha tawngte zumh in kan zumh. Zumh ve ding a si ko nate kan makhakha kan zumhnak hrampi kha a si lo. Kan zumhnak hrampi cu Pathian bia hi a si i cu Pathian bia hmang in minung kha kan i thleng i cu Pathian bia hmang in Pathian nih rian a ṭuan tikah kha rian a ṭuanmi kha a ṭuannak kha tette an khan i an chim tikah thazaang a kan pek i kan i lawm natein makhakha kan zumhnak hrampi a zumtu ta Laimi zumtu tam cu kan thlak lengmang. Khakha a poi tawnnak kha a rak si. Cuahcun kan zumhnak a feh lonak kha a si. Le hmailei zongah hin Khrihfabu chungah non essential ka timi hi a biapi theng lomi zumhnak ah hin kan i khah lonak tampi um lai a poi lo. Natin kha kan i khah lo zongah khan kha na zumhnak kha ka zumhnak ka pom ding na timi kha Bible te bak ah ṭha tein na lak i Bible in na chim si cia khin cun a ṭha ṭhiamṭhiam. Bianabia atu ah kannih Baptist cu tipil innak timi kha khi hnimnak in a zummi kha kan si. Cucu na zum maw ti an ti ning law zum ti cu na ti lai tin cucu khoika Bible ca dah na lak ti in hal ning law mi tam cu kan thei ti lai lo. Khakha poinak kha rak si. Cuahcun kan zumhmi taktak pawl hi khoika dah kan lak lai? Pathian bia chungah kan lak kha a hau. Pathian bia chungah kan hnim lengmang hau. Pathian bia chungah kan i hngat lengmang kha a hau. Kha lawnglawng ah khan kan fek lai. Cuahcun atu hika a ṭhumi vialte hna zong na duh zong duh lo zongah ka duh zong duh lo zongah aho paoh doctrine kan timi zumhning pomning a nei ciomi kha kan si. Cu na zumhning na pomning kha Bible chungin a rami si maw? Cuti si lo si le minung pakhat cawnpiaknak dah a rami kha a si. Minung pakhat cawnpiaknak kan timi zong Bible chirchanh te a cawnpiak ahcun a ṭha tuk na tein Bible i chirchanh lem loin he tiah a cawnpiakmi zong kha kan um tikah hin khakha biangaitu hna zong nih hin cawnpiaktu nih a kan cawnpiak tikah Bible chirchanh in a kan cawnpiakmi ma si personal experience dah a si timi pawl zong kha ṭha tein kan zoh lengmang kha hau i cun tu chun caan ah van in sawm hna ka duhmi cu zumhmi na nei pommi na nei kha na zumhmi na pom ning kha ṭha tein tu chun caan ah hin van ruat ṭhan law kha na zumhmi na pom ning kha khoikan dah a rat Pathian Pathian bia ma a ratnak si khoikan dah a rat timi kha ṭha tein van ruat ṭhan law cu hlan na zumhmi vialte kha Pathian bia i a rat ṭung lo ahcun mah kha ṭha tein van i zoh ṭhan law tuni thawk in na zumhnak na pomning vialte Pathian bia chungah thuk pin hram thla law na zumhnak zong hi a fek ko lai timi kha i doctrine kong he tlawmpal te pehtlai in van chim ka duhmi si. Bawipa nih kan zapi thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi dir khomi kan dir hna lai. Zeizong sertu Pathian thangṭhat si ko seh. Vawlei a dawt caah Fapa kan pek. Sual ngaihthiamnak caah nunnak a sian. Mi kip caah nunnak kutka a hung cang. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cil dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mi kip i lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu ban u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. Maw khamhnak thiang thisen in a kan tlanhnak, a zummi kip sin i. Khuaruahhar in lawmnak a sang chinchin lai. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cu dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mikip i lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu pan u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. Hin chun kan rel dingmi Baibal cacang cu Rom cakuat dal sarihnak caang 20 le caang khat in caang 20 le caang nganak tiang kha si te lai. A dih tikah ahohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun kan zate rel ṭi hna u sih. Cucaah thil umtuning cu hitihin a si ti kha ka hngalh: a ṭhami thil tuah ka duh tikah khan ṭhatlonak kha ka pawngte ah a rak um ko. Ka chunglei mi cu Pathian phung ah khan aa lawm, sihmanhsehlaw ka chungah phungdang a rak um ve kha ka hngalh. Cu phung cu ka lung nih a ṭha a timi phung a rak dotu kha a si. Cu phung nih cun ka pum chung i rian a ṭuanmi sualnak phung sal ah khan a ka ser. Milung rethei ka va si dah! Thihnak i a ka kalpitu pum chung hin aho nih dah a ka khamh lai? Pathian lawnglawng nih kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a ka khamh lai. Pathian cu lawm ko u sih. Cucaah ka sining cu hihi a si ko: keimah thawngin cun ka lung lawngin Pathian nawl cu ka zulh khawh, ka minung sining tu cu sualnak phung kha a zul ko. Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Zate kan ṭhu hna lai. Caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu Bawipa min thangṭha ko seh. Tukum Sorry si. Sivanu thik vak ṭha tuk le rak ka dir kan le. Vei si pakhat pakhat te pumh dih tikah kum khat chung kan calendar kha lak khawh si lai i hohmanh chungkhar pakhat pakhat caan rak kan lak piak deuh timi kha van chim ta ka duh. Pahnihnak ah tu siava le van chim dingmi hi tukum ah hin ministry kan neihmi vialte nih an ministry hi zeidah a si, zeidah kan tuah, zeidah na kan theihpi hau, na kan telpi hau timi bantuk kha zapi nih kan theih dingmi caah ministry kip kha ṭuanvo kan pek hna. Ministry kha mah cawl cio va cawl i zapi nih rak theihpiak lo ti bantuk um sual lo dingmi kan phan caah khan same page ah kan um dih dingmi cahmai pakhat ah kan um dih dingmi kan duh caah khan tukum hi kan van thokmi si. Elementary nih an van kan thokpiak lai, hmazah lei zong kan van peh lai. Lo khen zong sorry nga si a van i ton caah si lo le bang ahcun biachimnak zong sau deuh ting ding sinatein le khakha tu siavan le van thok lai i mi pahra in 12 kar tu mi pa 12 tiang hrawng tuan van lak lai i hmaizarh lei zong hi kan van peh te lai kha te kha rak thei te lo timi te kha mipi zong thanh ka van duh ta hna si kai lawm tuk. Seh ka van chim la ka timi kha van ka chim piak vial ko le si cun kan van lut colh ko hna la mu caan zong van tli ngai cang caah khan sile kan nih elementary school in khan pakhatnak ah kan van thok lai ca tampi ka van ṭial na te khan ka van rel dih lai lo nanmah te phone i hmaan van i thlak ding zong khan ka van ṭial pah hrahram mi kha um a hlei in kanmah elementary lei ngakchia fale a ngeimi hna nu le pa caah khan theih herhmi si te sala tiah ka van ṭialmi khan um le ka tete kha cu hmaan tu ka van i thlak te ko law a dihlak pi kha cun ka van rel tiah lo ti kha theihternak van tuah hmasa ka duh. Sile pakhatnak Okay, sile wa he kan vision si Lai ca ti lawng kha ka van rel ko lai. Ngakchia hna sinah thawngṭha phakter, Jesuh Khrih a dawtnak le a nunnak hmuhsak, Pathian nih duhpiakmi chungah ṭhanter i zultu ṭha ah sersiam kha kannih elementary nih kan vision, kan target pi cu a si ti kha pakhatnak ah theihternak van tuah ka duhmi a si. Cu chungah thil kan tuahmi tampi lakah kan i tinhmi hna mu ka tinhmi tampi lakah pakhatnak kan fale hna nih Khrih khamhnak thawngṭha an co khawh nakhnga ding caah anmah le an kum hoih tein Khrih thawngṭha an hngalh khawh nakhnga ding caah kan i zuam. Cun pahnihnak kan fale chungin Khrih thawngṭha biatak phuangtu lamkaltu ṭha tampi an chuah khawh nakhnga ding ca kha ESM nih kan i hmaithlakmi pakhat zong a si. Cun pathumnak ah Khrihfa nuncan ziaza hoih in an ṭhan khawh nakhnga ding caah khan si. Palinak kan fale vawlei fimnak ah an ṭhan i hruaitu ṭha ah an chuah khawh nakhnga ding caah sayama te nih cawnpiaknak an siseh, thlacamnak an siseh, cucu kan i tinhmi ah ai tel fawn. Cun kan chungkhar cio Pathian sunparnak a langh khawh nakhnga ding ca le kan miphun holh ca le nunphung kan kilven kan ṭhanchoternak ding caah khan cu vialte cu hi ESM nih kan i thimhmi thil tampi lakah tlawmpal an si ti kha ka zun ah theihternak van tuah ta ka duh. Cun ESM nih Bible team pathum chirhchanmi kan neih i pakhatnak phungthluk bia dal 20 le dal hnih caang ruknak a zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah cucu a pialtak ti lai lo timi kha pakhatnak. Pahnihnak ah phungthluk bia dal thum caang nga caang ruk hi cu kan hngalh lengmang mi si ko. Bawipa kha na lungchu dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam khan tluanter lai. Cun Efesa dal li caang hleinganak kannih cu dawtnak in dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si. Kan lu a simi Khrih lei ah a lam kip in kan ṭhan awk a si timi hi kannih ESM nih kan i tlaihmi kan Bible tlangtar an si. Cun biapi ko rua tiah ka ruahmi cu EC siasem ah te dihlak cu ka van rel ti lai lo e. OC member te tu hi cu ma kan theih piak u law a hlei in ESM kong he pehtlai in theih herhmi, chim herhmi, hal herhmi um si si cun hi hna he kan OC an si timi te kha van chim ka duh le ka zun ah siamong he February thla tiang ah kan telpi ding sinah khan power phu amin kan van phiuh chung ko e kan kan ministry assistant hi Sia Jerry si, cun vice chairman hi Siama Biak Chim Par, secretary hi Sweetin Par, assistant hi Rosalie si, cun ka zawn ah treasurer hi Siama Sweetin Tial, assistant treasurer Siama Ngun Zalen Mawi, cun member pathum kan nei hna hi Ruth le Siama Nau Lian le Siana Wan Si timi te kha kan OC member te theihternak van tuah ka duh. Cun ka zawn ah kan teacher tam deuh cu ka han an si tlawmpal tete ai thleng nawn mi zong an um hna khan hman kan i thlak khawh rih lo caah khan a ṭhingtu kha kan van langhter ko. Sile zarhchiar te kan cawlcanghnak te hi tihin si. Suimilam 12 po hin ka sanctuary lei ah pumhnak kan nei ve. Tu bupi pumh bantuk te hin hla zong worship zong kan sa ve, Bible zong an rel ve, tette khannak a hlei in ngakchia pawl tuzarh chung zeidah Pathian nih na cungah a tuahmi cung lunglawmhnak chim ding na ngeih timi tete zong kha chimnak kan ngei. Cu khawh in thawngṭha chimtu zong kha ṭha tein kan i thiah i thawngṭha zong kan chim ve ti kha khatlei ah nazi 12 in pakhat tiang kan caan hmannak a si. Cu hnu ah classroom ah kan van i ṭhial i kanmah le class cio ah cacawnnak siseh Bible relnak le cachimhnak te kha kan nei timi te kha theihternak van tuah ka duh. E ka zawn ah a hlei in van langhter ka duhmi tu kha cu student total he tu tiang ah kan lak khawhmi he 189 an si. Class pakhat ah siasema te pahnih cio an um. Minung 16 an si. Pakhat hi bawm khoika zong poah bawmtu ding ah pakhat kan chiah chap cu. Cu lawng si loin kan assistant kan timi siasema te bawmtu minung pali zong kan ngei hna ti kha theihternak van tuah ka duhmi si. Cun classroom chungah zeidah kan cawnpiak hna ti si si ahcun hika zawn ah The Gospel Project timi kha kan hman hmanmi si. Cucu zei ruangah dah kan hman ti si si pakhatnak ah KG in tangthum tiang kan cawnmi ai pehtlaimi ai khatmi lawng te kan cawng. Cu kan cawnnak chungah cun Gospel Project nih a kan tuahpiakmi cu zei bantuk tuanbia paoh kha lak in zeitin thla Jesuh Khrih kong he zeitin thla Jesuh Khrih ai pehtlaih timi te kha mu zei bantuk kong kan chimh hna pua zeitin thla Jesuh Khrih a kan pehtlaihter lai timi kha ṭha tein a kan chimtu Gospel Project a si. Cu lawng si loin Genesis sin biathlam tiang ka pehtlai tein kan cawnpiakmi chungah a si. Cucu a sining te ahcun kum nga chung hrawng cawn dingmi a sinate khan ka zawn ah caan kan neih chung tu kha kan cawng lai. Christian education lei nih cawnpiaknak dang a kan chuahpiak si si le cu zong cu kan zulh te hnga. I ka zawn ah ESM siangngakchia siseh sinak le zulhphung te kha tlawmte si caah mah tu kan rel lai i a pakhatnak ah ESM siangngakchia a si kho dingmi cu kum nga a tling cangmi si hau. Cun kum riat in kum kua karlak a si dingmi si hau. ESM nih registration form ṭha tein kan chiahmi kha ṭuanvo ngeitu sinah ṭha tein fill out an tuah hnu ah an kan pek lai. Cun Sunday rat khawh lo ding si cun nu le pa nih CCM te sinah khan thawngthanhnak kha ṭha tein a kan tuah piak lai ti zong kha hun chim ka duh i ka zawn ah caan tam tam ti lo caah khan ka van rent ta ko lai. Cun CSM te chung lila zong in a herhmi timhtuahnak vialte zong kha ṭha tein kan ngei. Tahchunhnak ah fire drill um sin zeitin thla kan cawl cang lai ti bantuk thil pakhat khat kan i ruah lo ning in thil a can tikah zeitin thla respond kan tuah lai timi tial zong kha ṭha tein cawnnak kha kan nei. Cawngsun cilawng si loin CSM te zong hi CPR training te hna zong kha ṭha tein tuahmi an si timi tiang zong kha theihternak hon in tuah hna ka duhmi si. Imai he classroom kan rules le ka van rel lai lo hmanthlak duhmi tu nih khan rei thlak te ko law siangngakchia class chungah zei bantuk dah an ṭuanvo a si mah hi an zulh lo tikah zeitin thla siasema te nih siseh cun kale ah uktu hruaitu hna nih zeitin thla kan pehzulh lai timi tiang kha ṭha tein kan hun ṭialmi um ko caah khan khatining te khan classroom zongah kan i cawnpiak ning le kan i zohkhenh ning a si timi te kha theihternak van tuah ṭhan ka duh. Le a donghnak lei ah bawmhhalnak in ka van dihter lai. Pakhatnak ah nu le pa zong bawmhhal kan duhmi hna cu nan fale silole nan chungkhat zong in hi kum ka van chimmi mu kum nga a tling cang ko na tein cun kum riat kum kua hrawng a simi ka zon kan ESM ah um rih lomi an um sual si ahcun theihternak nan kan tuah ding zong kha hi ka zawn in sawmnak zong van in tuah hna ka duh. A pahnihnak ah Ka zawn ah ESM nu le pa vialte hna zong ESM kan cawlcanghnak ah nan fale he ti nan rak chuah lengmang i thazaang nan rak pek lengmang bantukin a tang rihmi caan zong ah rak kan pe rih ko ti zong kha van chim le van langhter zong van nawl zong kan duh hna. Cu a hnu bik ah CSM te hi an dihlak tein volunteer an si caah hin nu le pa zong nih an cung ah lunglawmhnak chim te zong kha ahohmanh daithlang lo tein kan tuahpiak tawn u law timi te kha ka zawn ah hruaitu sinak pakhat in van nawl zong ka van in duhmi hna si. Thawng theih herhmi so le nan fale kong ESM kong ah theih herhmi vialte cu keimah sinah siseh ka zawn kan vice chairman sia Biak Chin Par sinah siseh kan MA sia Jerry sinah siseh hal khawh peng kan si timi te kha donghnak bia van chim ka duhmi si. Nan cung ah lunglawmhnak tampi ka ngei. Maw. thluachuah tling pe ding ah maw kum thar na phan cang maw? Maw kum thar lunglawm tha nuam in kan in don. Maw kum thar kut nem tlai in leng ṭi u sih. Maw kum thar thluachuah tlamtling he rung lut law vancung pennak tlung hram seh. Zapi thlacamnak kan van neih hlan ah Baibal Cathiang ka van rel lai i cu hoih cun kan cam ding tlangtar chimnak ka van nei lai. Cu khawh cun thlacamnak hlatawi saknak kha kan van nei ṭi lai i hmun khat te ah thla kan cam ṭi te lai. Salm hla fung za le fung, fung thum caang khatnak in kan van rel lai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a damter. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Chin miphun huap in Pathian a ṭhatnak ruangah lawmhnak bia kan chim hna lai i CEBC chungtel dihlak huap in Pathian nih zeitluk in dah kan caah a ṭhat, zeitluk in dah vel a kan ngeih, biaceihnak hi kan thiam lo ning in biaceihnak hi kan neih peng sehlaw zeitluk in dah kan tem kan tuar hnga. Vel a kan ngeihnak cungah damnak thluachuah a kan hrawmhnak cungah lawmhnak bia kan chim hna lai. Cu lawng si rih loin tuchun ah pangpar dawh Pathian thangṭhat sunparnak caah a rak i tel i Pathian thangṭhatnak a langhtermi blessing te unau caah thluachuah hampiaknak thlacamnak kan nei ṭi hna lai. Ngaihchiatnak a tongmi hna hika hin Melinda te innchungkhar le Bawi Thawng Lian te innchungkhar an pu nih a tantakmi chungkhar vialte hna caah thlacamnak kan neihpiak hna lai i Pu Bawi Lian chungkhar ca zongah thlacamnak kan neihpiak hna lai. Cu lawng si rih loin atu hi Khrihfabu huap in rawl ulh thlacamnak 10 hours in a day kan neih lio a si caah hihi Khrihfabu nih a hrih le ti a tuahmi lawng si loin chunglei taktak in Pathian ah i peknak i apnak kan program vialte chanhnak a nungmi thlacamnak a si khawh nakhnga thlacamnak zongah tuchun ah van telh ṭi hna sih. Pathian nih vel a kan neih missionary hi tukum kan thlah tharmi hna he chaplain he tel cun minung 25 kan nei hna. Cu vialte cu thla kan campiak hna lai i kan fale chungin minung pathum middle age lei ah a kalmi hna tluang tein an rak kir kho. Atu ah Turkey ah a um liomi kan fanu Mai Ngun Tin Tlem ca zongah thlacamnak in kan thei rih hna lai. Kan dihlak kan dir lai, hlasaknak kan nei lai, hmun khat ah thla kan camṭi hna lai. Kan ni thlacamnak kan ngeihpiak Bawipa, nangmah nak cu kan ni kan pe tuah. Amen. Hallelujah, hallelujah, thangṭhat awk a tlak i sunparnak le ngannak vialte pek awk a tlakmi kan Pathian na min thianghlim thangṭhat in ko seh. Salm hla phuahtu nih cun maw ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah kan cungah zaangfahnak a ngeih i velngeihnak a kan ngeih. Kan sualnak vialte kha kan ngaihthiam i kan zawtnak zong kha a damter. Kan zawtnak vialte zong kha a kan damter lawng si loin a zaangfahnak le a velngeihnak nih kan nun chung vialte hi a ṭhatnak nih a khahter i mupi bantukin kan ṭhawng i thazaang thar kan la tiah a sakmi kha kannih Chin miphun zong sak khawh venak na kan pek caah kan i lawm. A caan ah sifahnak ah lakah a caan ah lunglawmhnak lakah vawlei nih a chuahpimi harsatnak le awlokchong vansan ah kan kam ah um ko hmanh sehlaw Paul nih cun kan pawngkam mithmuh in zeitik mah kar kan hlang lo i zumhnak tun kar kan hlang a ti bantukin tuchun ni caan ah vuivai dingmi kan pawngkam zoh cun um hmanh sehlaw a lianngan bik Pathian kan nunnak a neitu pennak taktak chungah Bawipa kan khumh zungzal tu kan Pathian nangmah sinah na ṭhatnak kan ruah ṭhan tikah na dawtnak kan ruah ṭhan tikah Chin miphun lam na kan ruainak kan zoh ṭhan tikah lunglawmhnak biachim lo kan um kho lo. Cu kan ruahnak nih thazaang thar kan pek i nun thar ah lam a kan hruai ṭhan kan hmuh tikah na sinah kan i lawm tuk. Hallelujah. Bawipa na min thiang thar ṭhat um ko seh. Maw lianngan bik Bawipa kan biakmi kan Pathian kan harnak in Bawipa kan kan pawngkam thil a cangmi hoih in nunnak a hmangmi kan si lo i zumhnak in kar a hlangmi kan sinak kha tuchun ni caan ah CEBC Khrihfabu zongah na langhter i business tampi na kan hrawmhter. Tangka dawi loin Bawipa kan phaknak hmun kip ah nangmah lamhruainak lawmhnak biachim khawhnak na kan pek. Bawipa a lamkip in thluachuah na kan relter. Nangmah sunparnak ca pek duhnak thinlung na kan pek. Lawmhnak biachim khawhnak nun na kan hrawmh caah kan i lawm tuk. Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa Pathian cu na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak ke rin hlah. Na kalnak kip ah mah kha hngal law na lam a tluang lai ti bantukin Bawipa kan fale chungin cathiam tampi na kan pek. Cu zong cu Bawipa kanmah lei fimthiamnak a si lo, na dawtnak vel a si, na lamhruainak a si, na thluachuah a si. Kan i lawm tuk. Hi pin zong ah na kan ṭhanter lai caah na min thiang thar ṭhat um ko seh. Aw kan Khrihfabu chung zongah business lianlian tampi na kan pek i kum khat chungah thong 40 leng tiang cheuhra cheukhat a pe khomi dirhmun zongah Bawipa na kan cawisanmi kan zoh tikah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Pek chin lengmang nak a hlawknak chunglei rumnak nun zong hi nangmah nih thlaw kan chuah chin lengmang ko tiah na sinah zaangfah an thla kan cam. Kan chuahcam tuak kan nunnak kan rel ṭhan tikah zeidang zeidang in phorhlawt ding zeihmanh kan nei lo. Lenglang nuamhnak in hman kan sian lo caah nangmah thangṭhatnak caah a nungmi pangpar in thangṭhatnak a rang petu hna blessing te unau thluachuah na hrawmhmi hna cung zong lawmhnak bia kan chim i hi hna unau pathum hmang hin na sunparnak rak i lang ṭhan law hi pin zongah cawisang chin lengmang ko hna tiah an caah thluachuah kan hampiak hna. Bawipa kan duh lomi thil sihmanhsehlaw ahohmanh nih kan ton ding a si. Hi kan ton lio caan ah an zum lotu hna nih an ton ning si loin thihnak a mi teinak kan timi hi Bawipa thawhṭhannak nun nih a iap cangnak a tei cangnak nun kha aw tantakmi chungkhar vialte chungah nunnak ah a langh khawh nakhnga nangmah hnemtu na sinak nun he leng hna law thazaang pe zungzal ko hna ti an caah thla kan cam. Kan fanu kan fapa hna nih nangmah dawtnak kan hngal ti kha kaan chim lawng si loin Bawipa lenglang in mission ah kal duhnak thinlung a neimi hna kan fanu le hna minung pathum zong tluang tein lam na hruai hna, tette khaan awk tampi na pek hna ti kan hngalh. Na sinah lawmhnak bia kan chim. Kan fanu Ngun Tin Tlem zong atu hi Turkey ah um lio caan a si. Nangmah nih zuldawi law a rak kir tikah thuam tampi he nangmah thluachuah lianngan nangmah ṭhawnnak he a rak kir i kan sin zongah tam. tampi testimony na sunparnak a langhtertu fanu a si chin lengmang khawh nakhnga lam kan hruai ko. Bawipa kan Pathian missionary a ṭuantu hi nangmah na si. Fapa Jesuh Khrih na kan thlahpiaknak hnuzul ceu in CEBC zong na kan hman i minung 25 tiang thlah khawhnak nangmah nih nun na kan hrawmhmi cungah lawmhnak bia kan chim. Rian an ṭuannak ah nangmah zoh in rian ṭuan hna seh law keimah nih ka thlen hna ti thinlung put nei sawh hna hlah seh. Thlengtu nangmah na sinak ka fiang hna seh law chimnak tu ah zumh awk tlak sinak nun he a phuang i a chim i kar a hlangmi an si khawh nakhnga hi ka hmun in thla kan campiak hna. Na sinah kan thiam lomi, kan tlinh lomi, kan chim khawh lomi a tam leng luang lai nain tuchun ni tiangah kan deuh lotu Pathian nih cun kan herh bikmi a ṭha bik in lam na kan hruai caah kan i lawm. Lenngan sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Khamhtu Jesuh min in thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Na kan kaw thawng kha Bawipa ka thei cang, na kan dawtnak ah ka ci. Zumnak in na sin a ka cin ka duh, na ke hram ah um ka duh. Jesuh ai vailamtahnak ah keimah kha ka daihter tuah. Nai cin, nai cin, nai cin, nai cin ka Bawipa, nai cinter nangmah sinah Pathian na rianṭuan aw ka ka theidang nangmah min in tuah ka duh. Keimah ka thlarau ruahchannak hung seh, ka cang ma nawl si seh. Jesuh ai vailamtahnak ah keimah kha ka naihter tuah. Nai cin, nai cin, nai cin, nai cin ka Bawipa, nai cinter nangmah sinah nangmah ke hram ah thla ka cam tikah lawmhnak zeitluk in ka hmu. Kan kawi tuah cio bantuk in kan in nawl na ka chawn ahcun ka duh. Jesuh ai vailamtahnak ah keimah kha ka naihter tuah. Nai cin, nai cin, nai cin, nai cin ka Bawipa, nai cinter nangmah sinah. A sungmi dawtnak keimah ka hngal lo, tinak tiva tan ti Lawmhnak bik kha keimah nih ka hmu lai, thluachuahnak ka hmu tikah. Jesuh ai vailamtahnak ah keimah kha ka naihter tuah. Nai cin, nai cin, nai cin, nai cin ka Bawipa, nai cinter nangmah sinah. Sile caan ṭha kan petu Pathian min thangṭha ko seh. Tuchun i thawngṭha kan chimtu ding hi kan hnu zongah bulletin ah kan thanh cang bantuk khan kanmah Indiana State i Lieutenant Governor a kan ṭuanpiakmi Micah Beckwith a si. Amah nih amah kong kha tam deuh a hun chim te lai caah khan tampi ka hung chim ti lai lo. Tuni ah kan telpi khawh caah kan lawm. Let me introduce Tyson and Stefan. So Stefan, will you please stand up? So ka zon lei khi Stefan si, anih hi a security lei si. My Stefan si, kan kubeng ta si lo. Thank you for your presence. And then mai hi Tyson Priest ti si, anih hi Faith Initiative Director si. Kan kubeng hna si lo. Micah Beckwith office i biaknak le he pehtlai mi paohpaoh i a kan chawn bia kan pehtlai tu a si a si caah kan tutan zong amah through in tihin kan van i pehtlaihnak si timi te kha van chim ta ka duh. Ka hin hmanthlak ka tar min hmuh lai dah ka ti. Ka khi Micah Beckwith le Charlie Kirk a si. Hawikom ṭha ngai zong an si i vei ah kan hnu zong i kan liam tak lio zong ah khan a ngaihchiatnak le khat zeimawzat a ṭial i khatte khan hi hmun khatte karhlang ṭimi a rak i kommi a theimi zong an si ti kha hika van chim ta ka duhmi si. I'll be praying for you and then the podium will be yours. Okay? Let me pray. Thla ka cam piak ta lai. Thla cam hna usih. Dear Father, we just want to say thank you. We come into your presence with a grateful heart. We want to say thank you for this wonderful opportunity. We thank you for Micah and how you have been, how he has been instrumental in your kingdom. Lord, we just want to pray that as he will preach your word, help him prepare his heart, his mind, so that he can preach your word with boldness, with clarity, and with precision, and that, so that we'll all be edified and for all your glory. We ask for your help. In Jesus' name we pray. Amen. All right, for yours, buddy. Amen. Thank you. Thank you. Well, good morning, church. How's everyone? It is an honor to be with you this morning. As Pastor said, I am Lieutenant Governor Micah Beckwith. Keimah ka min cu Micah Beckwith si Lieutenant Governor si tuchin nan sin ka rat khawh ca kai lawm tuk. Before I was Lieutenant Governor, I was a pastor. Lieutenant Governor ka tuan hlan hin pastor ka rak tuan hmasa. And before I was a pastor, I was a husband and a father. Pastor ka tuan hlan ah hin nupi ka nei, cucun fa zong ka nei. To a beautiful wife, Susan. Ka nupi hi Susan a si. And my two beautiful children, Brody and Savannah. Ka fanu le pahnih pahnih an si. And before that, I graduated from a little school in northern Indiana called Huntington University. Huntington University kanmah Indiana chaklei ummi ah khin siang ka rak dihnak si. And before that, I grew up in a little town called Hillsdale, Michigan, and I had a godly set of parents and grandparents. Keimah hi Michigan i khuahme te simi ah a rak ṭhangmi ka si. Ka nu le ka pa hi Bawipa a rak ṭihzahmi nu le pa innchungkhar ṭhangmi ka si. And as a young boy, my parents impressed in me the truth of God's word and the built foundations of this nation that are resting in God's word. Ka hmet lio tein ka nu le ka pa nih Pathian bia he ṭha tein rak ka chimh lawng si lo hi kan ram hrimhrim zong he Pathian bia an rak dirhmi sinak kong zong kha ka hmet lio tein an rak ka chimh peng. And that's what I want to talk to you today about is who we are as the United States of America. Cucu nihin zong ah hin nan sinah hin hrawm kan duh hna si. Kanmah US ram kan timi hi zeidah kan si timi kha tuchun zong ah cu cu hrawm kan duh hna si. And I'm proud that you all are a part of that great movement that God has raised up 250 years ago. Cun kai lawm tukmi cu a luancia kum zahnih sawm ngan Bawipa nih a rak dirhmi hi ram ah nanmah hna zong hmunkhat te ah hi ram minung si dingin Bawipa nih hmunkhat te ah kan pumhkhawmhmi hi kai lawmh tukmi si. Psalm 33:12 says, "Blessed is the nation whose God is the Lord." Salm 33 dal 12 ah an Pathian ah Bawipa a simi cu mithluachuakmi an si tiah a timi bantuk kha kan si. And the people whom he has chosen as his heritage. Cun amah ro si ding ah ai thimmi minung hna cu mithluachuak an si tiah ti bantuk a si. So, church, today the question I want to ask is why does religious freedom matter and what does America have to do in the eyes of this global assault on truth that we are seeing more and more every single day? Cu kan relmi he pehtlai in cun zei ruangah dah biaknak zalonnak kan timi hi a biapi ti. Atu bantuk vawlei cungah cu biatak a do cuahmahmi biatak a do cuahmahmi vawlei lakah hin cu dirhmun kan dirnak cu zeitluk in dah a biapi timi kha tuchun ah sawm kan ruahpi kan duhmi hna si. If you have your Bibles, would you please turn with me to Jeremiah chapter 29? Jeremiah 29 kha van kau ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Starting in verse 4. Dal linak in khan rak kau ding kan sawm hna. Jeremiah 29 dal linak. And as we read this, I want to give a little bit of a backstory. Kha kan rel in khan a hnulei kong tuanbia kha he pehtlaimi kha tlawmpal te chimh kan duh hna lai. The prophet Jeremiah was being told by the Lord that the people of Israel were going to be led out of their home, Jerusalem, in exile into Babylon. Bawipa nih kha a chim hlan ah khan Jeremiah sin a chimmi cu ka miphun hna hi Babylon i saltang dingah ka ṭhawl hna lai tiah Jeremiah kha rak chimh hmasa. They were going to be refugees in a foreign land. Miphun ramdang ah khan ralzam dirhmun an si lai tiah a ti. Oftentimes, as refugees, we think, well, maybe God will move us back into our homeland, but that's not always the case, and this is what Jeremiah told the people. Voi tampi cu ralzam dirhmun kan dir tikah hin Bawipa nih hin a kan zaangfah ṭhan te lai, kan ram ah kan kirter ṭhan te lai tiah kan ruat natein atu Bawipa nih Jeremiah sin a chimmi cu cu bantuk cu si dawh a si lo. Starting in verse 4, Hme palinak in khan zoh si law. Thus says the Lord of hosts, Ralkapbu Bawipa Israel Pathian nih hitin a ti. The God of Israel, Israel Pathian nih a ti. To all who were carried away in captive, Jerusalem i Babylon ah sal ah kan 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 kaltermi vialte hna sinah. Whom I have caused to be carried away from Jerusalem to Babylon. Jerusalem in Babylon ah sal ah kan kaltermi vialte hna sinah. Build houses and dwell in them. Inn rak i sak hna u law a chungah rak um hna ko hna u. Plant gardens and eat their fruit. Dum rak i ser hna u law a chuakmi rak ei ko hna u. Take wives and beget sons and daughters. Nupi rak i ṭhit hna u law fapa le fanu hna rak ngei ko hna u. And take wives for your sons and give your daughters to husbands. Nan fapa le kha nupi rak ṭhitpiak hna u law nan fanu le kha va rak ngeihter hna u law. So that they may bear sons and daughters. Fanu hna le fapa hna kha rak hring ko hna seh. That you may be increased there. Khaka ah khan nan karhcho i a zor lei nan si nakhnga lo. And not diminished. A zor lei nan si nakhnga lo. And now listen to this verse. Mah hi van ngai hmanh u. And seek the peace of the city where I have caused you to be carried away captive. Sal ah kan tanternak hna khuapi kha a ṭhatnak ding kawl cio u law kha khua caah khan Bawipa sinah thla cam cio ko u. And pray to the Lord for it. Bawipa sinah thla cam cio ko u. For in its peace you too will have peace. Zeicahtiah a ṭhat ahcun nannih zong ṭhatnak nan hmu ve lai. And then if you jump down to verse 11, one of the most well-known verses in all of Scripture. Hleikhatnak van tum usih law kan theih lengmangmi cacang a si. The Bible says, Bible ca nih timi cu For I know the thoughts that I have for you. Nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh. Says the Lord. Tiah Bawipa nih a ti. Thoughts of peace and not of evil. Cucaah vanchiatnak si loin thluachuahnak a si lai i To give you a future and a hope. Nan hnu i a rung um ding tefa tampi kong a si lai. You can see here that there's a people desperately wanting freedom. Ka nan hmu bantukin zalonnak a duh ngaingai miphun kong kha kan hmuh. And the Lord led them into a land that was not their own, and they thought the freedom that they loved was going to be gone forever. Bawipa nih an duh lonak ram ah miphun dang ram ah a kalpi hna tikah khan an rak duh tuk an rak tlaihchan tukmi zalonnak kha hmuh dawh an si ti lo. But God was saying, I have a different story for you. Bawipa nih cu bantuk dirhmun an dir zongah cun nan ca hin tuanbia ṭial ding dang ka nei tiah a ti hna. Even in a foreign land, I'm going to give you freedom and peace if you pray for the peace of that land. Miphun ramdang nan um zongah hin daihnak le zalonnak kan pek hna lai. Cuti kan pek hna cu nan umnak ram nan tannak ram cah khan thla nan cam ning nan camnak in a si lai. In the year 1620 in the New World in America, Kum thongkhat le zaruk le kum 20 i vawlei thar hi ram ah hin there was another group of people who were refugees as well, and they were known as the Puritans. Kha lio zongah khan ralzam phoihkhat an rak um i cucu pilgrimage tiah kan rak timi hna minung kan si ralzam mi biaknak ralzam mi. And these pilgrims came from England to the new land, to America, to seek religious freedom and liberty. Cun ha zong cu nan mi tampi bantukin England ram in hika ram ah biaknak zalonnak an duh ruangah khan a rak zam ve mi an si. They endured persecution. Hremnak an ing, an rak ing. They fought in ocean. Rilipi ah heh ah an nunnak ca an rak cawlcang. They fought wars. Heh tiah ral an rak tu. And they signed documents knowing it might cost them their lives. Cun ca zong kha min an rak thu i cu kan thut mi cun kan nunnak zong hi a hnursuan khawh tiin thei ko na bu in an rak thut. But it was all for this. It was for the freedom to worship God according to their conscience. Sihmanhsehlaw cu an rak tuahnak cu anmah lungthin ning tein Pathian zalong tein an biak khawh nakhnga ding caah an rak tuahmi si. Because hear me today, church, liberty is not man's idea, it is God's idea. A ngaingai tiah cun zalonnak timi hi minung nih an rak chuahpimi si loin Bawipa nih a kan pekmi hrimhrim a si. America did not create freedom, but we did recognize it. America nih hin biaknak zalonnak zalonnak kan timi kan sermi si lo Bawipa nih a kan pekmi tu kha kan hon theih bia tu khi si. And if we forget where that freedom ultimately comes from, we will be very assuredly in the place where we will lose it. Cu zalonnak cu khuazei kan dah a ra, ho sin dah a ra ti kha kan philh sual si si ahcun kan philh ni thawk in cu zalonnak zong cu kan sungh caan a phan te lai. For church, freedom, as we know, begins with God and not the state. Ngaingai te cun nan theih bantukin zalonnak kan timi hi cozah nih a pekmi si lo, Bawipa sin in ai thawkmi si. Every nation will have a God. Miphun vialte nih hin Pathian an nei dih. The only question is, who is that God going to be? Biahalnak cu ummi cu zei bantuk Pathian dah an biak, zei bantuk Pathian dah an biak lai ti ka si ko. You all have family who are caught in a brutal struggle for freedom. Atu ah chungkhar tampi atu bantukin zalonnak ding ca he a cawlcangmi tampi nan nei ti ka theih. In Myanmar. Kawlram ah. You all have family that have been persecuted and treated very poorly. Nan chungkhar hna he tiah an rak tu an rak den hna an rak hrem hna ti zong kha kan theih. And it's all because there are people in that part of the world that see themselves as God. A ruang cu cuti mi an hremnak hna ruang cu anmah kha Pathian bantuk ah an i hmuh an i ruah caah a si. Our forefathers were dealing with the same thing. They were English kings who saw themselves as God. Kan pipu hna hi karam kan pipu hna zong nih khan atu bantuk nan rak tuarmi hi an rak tuar ve i annih nih cun kha England ram i siangpahrang pawl nih khan Pathian bantuk an i ruah caah an rak hrem ve hna. And when these pilgrims at Plymouth Rock, in a small little colony, declared something so true that there is only one God and it is not a human. Kha lio i Plymouth kan timi kha cun hme te a rak rami nih khan an rak chimmi cu Pathian pakhat Pathian a um ti kha kha hmunhma khan rak chim. And that God is the creator of heaven and earth. That God is the one that we know, the Father, Son, and Holy Spirit. Cu Pathian kan timi cu van le vawlei sertu Pathian a si. Cu Pathian kan timi cu Pa, Fa, Thiang Thlarau ummi kha a si. And those forefathers did something with a document called the Mayflower Compact. Cu kan pipu hna nih cun ca document an rak tuahmi um i cu document an rak tuahmi cu Mayflower Compact tiah Mayflower hnatlaknak minthutnak tiah min kan auh. Which then laid the foundations for 120 years, 30 years later, for the documents that we know as the Constitution and the Declaration of Independence. Cu an rak tuahmi ca ca cun hin ni tiang kan hngalhmi American US phunghrampi tiah kan rak timi i a foundation a hrampi ca i a rak thawknak a si. And our founders knew this one truth very well from Scripture. Cu kan pipu hna nih hi ram rak dirhtu hna nih hin Bible ca chung i biatak pakhat kha fiang tuk in an rak hngalh. In 2 Corinthians 3:17, Korin kuat hnih dal thum caang 17 nak ah khan Scripture reminds us that where the Spirit of the Lord is, Bible ca nih kan chimmi cu Pathian Thiang Thlarau umnak ahcun that there is freedom. Zalonnak zong um tiah kan timi khi si. So remember this. Mei chinchiah tu si. Freedom is not political. Cucaah zalonnak kan timi hi ramkhelnak he pehtlaimi thil si lo. Freedom is very spiritual. Zalonnak kan timi hi thlarau thil a si, ramkhel thil si lo. Before the Constitution, Constitution phunghrampi um hlan ah hin, before the colonies, colony kan rak timi um hlan ah hin, before there were kings, siangpahrang timi hna um hlan ah hin, God created man to be free. Pathian nih minung hi zalong tein rak tlong leng rak ser cangmi si. If you go to Genesis 1:27, Genesis dal khat 27 nan zoh si si ahcun, the Bible says this. Bible ca nih kan ti. So God created man in his image. Cuticun Pathian nih minung kha amah muisam keng in a rak ser. God is the God of freedom. Kan Pathian hi zalonnak a duhtu Pathian a si. Therefore, brothers and sisters, we should be people who fight and defend freedom everywhere we are. Cucaah cun nu le pa u le nau hna kan nih zong hi cu zalonnak cu khuazeika kan umnak hmanh ah a duh dingmi le cu zalonnak ca a si khawh chung a cawlcang dingmi kan si hna. We possess moral agency. Kanmah nih hin cu bantuk zalonnak ding ca kan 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 ṭanpi hau, kan kan zumh hau. We have conscience. Cu bantuk chiatthleidannak kan neih hau. We know what it means to be accountable before God, and we are accountable to Him. Pathian hmai ah hin zeitindah ṭawan khan Pathian hmai zeitindah zei bantuk ṭuanvo dah kan ngeih ti zong kha kan theih bak a hau. That's why Scripture repeatedly warns against governments that place themselves above God. Cu ruang cun pei maw Bible ca nih hin cozah pakhatkhat nih Pathian cung i ai chuan dingmi kha hechet tiah ralrin a kan pek lengmang nak kha a si cu. And our founders had a saying Kan kan puipu hna nih an rak chim tawnmi cu that it is just when we defy tyrants Hititi vei ah mi do sorry mi uk hramhram le uktu kan hon doh hna tikah khan obedience to God is far greater. Pathian kan hon Pathian Pathian a nawl tu kan rak ngaih bia tu ka rak si. Acts chapter 5, 29 says we must obey God rather than men. Lamkaltu dal ngai 29 kan hmuh bantuk khan Peter le zul hawi hna nih hruaitu nanmah nak nakin Pathian nawl tu kan ngaih deuh si tiah kan kan ngaih deuh awk si tiah an rak ti bantuk kan si. So in America, what we have recognized is that biblical freedom does not mean lawlessness. Cun kanmah ram i kan fian ning ahcun Bible ca nih a kan cawnpiakmi zalonnak kan timi hi duh paoh in nun khi si fawn hoi lo. It means right order, God above the state, conscience above the coercion. Cu i kan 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 ti ning ahcun kan nih nih zalonnak kan ti ning ahcun kan kan theihmi thil amah le thil sining tein um awk ummi um i cu cozah cungah hin Pathian um awk um Pathian hi um awk hrimhrim a si i mi kha hramhram hnek si loin chiat thleidannak kha upatnak kan pek deuh. And the Bible consistently affirms freedom of conscience before God. Bible ca nih hin Pathian hmaiah chiat thleidannak thiang te kan um dingmi hi a kan cawnpiak lengmang fawn. We see that faith is voluntary. Zumhnak kan timi hi pumpak duhthimnak a rak rami hrimhrim zong si fawn. And America protects your freedom to choose to worship freely. Cucaah kan hi ka ram zong ah hin na duhmi biaknak kha zalong tein ahohmanh hnek chom halo tein nai thim dingmi kha biatak tein a kilvenmi si. As Joshua looked out and told Israel in Joshua 24:15, Joshua 24 hlei nga nak ah Joshua nih Israel miphun hna sinah a chim bantukin khan Choose you this day whom you will serve. Nihin ah hin i thim u ahodah nan rian lai tiah thim u tiah rak ti hna bantuk a si. He says, But as for me and my house, I will serve the Lord. Sihmanhsehlaw kei le ka chungkhar nih cun Bawipa lawnglawng kha kan rianh ko lai tiah ti. God commands truth, but he never coerces worship. Pathian nih hin biatak nan zulh lai tiah kan ti nain zeitik hmanh ah hramhram lo na kan hne bal lo. Deuteronomy 30:19 says, I have set before you life and death, therefore choose life. Cucaah Deuteronomy dal 30 hlei kuanak zongah nan hmaika hin thil pahnih ka chiah, thihnak le nunnak ka chiah i nunnak a thim u tiah kan tinak a si cu. Even Jesus never forced allegiance. Jesuh Khrih hmanh zong nih hin zeitik hmanh ah mi kha hramhram in a hnek bal hna lo. Revelation 3:20 says, Biathlam dal thum cang kulnak ah ti bantukin Behold, I stand at the door and knock. Zohhmanh hi kut ka hram ah kut ka hram ah ka dir i ka king cuahmah ko he. A knock is not a battering ram. Khakha king timi kha hechat tiah ka lut la te tong te nam nam kha chim duhmi si lo. Forced worship is not biblical worship. Hechat tiah duh loin hramhram loin biakter timi hi Bible ca nih a kan timi biaknak phung si bal lo. And this principle shaped Christian theology for centuries and eventually became the foundations of Western political thought. Cu bantukin cun zalong tein mah duh thimnak tein biaknak kan timi hi hi nitlak lei ram hika ram i kan rak kalpi mi kan rak dirpi zungzal mi tlaihtleng cu si. And that was very true for the founding of America. Cucu hika ram dirhnak zong i a hrampi a rak simi kan tlaihtleng kha si zalong tein biaknak. Many early settlers came to America for the very reason to worship God freely, as I said. Tuan ka chim bantuk khan tuan deuh hika i tuan te rak ra mi hna minung pawl zong nih hin zalong tein Pathian biak an rak duh caah an rak ra tiah ka ti cang kha. They were not fleeing God, that rather they were fleeing a state-controlled religion. Pathian kha an rak zamtak mi si lo cozah kha hechat tiah mi a rak uktu hna a rak hremtu hna kha an rak zamtak mi tu hna a si. And they knew danger very well. Cu bantuk ṭih a nung tukmi cu fiang tein rak hngalh caah an rak zamtaknak zong cu si. Listen, when government controls religion, tyranny will always follow. Cuticun cozah nih hin biaknak timi hi a tlaih chung paohpaoh cu kha bantuk hramhram lo hremnak uktu minung kha an chuak lengmang ko lai. So they sought liberty under God, not liberty from God. Cucaah cun Pathian hmai tu i zalonnak tu kha an kawlmi si. Pathian he kan i hlat lai ti kan chim duhmi si lo. Pathian tang tu hin zalong tein kan nung lai ti an rak thimnak a si. Psalm 127 says, Unless the Lord builds the house, those who build it labor in vain. Salm 127 a kan cawnpiak bantuk khan Bawipa nih inn cu sak lo ahcun a satu hna saknak cu santlai lo si tiah ti bantuk a si. America's early laws, education, and public life were deeply shaped by the scriptures. Hika ram i kan rak zulhmi laws a si ah cawn fimcawnnak a si ah hi vialte hi Bible ca tlaihtleng kha tampi kan rak i hngatmi si. The Ten Commandments influenced our moral law. Hi nawlbia pahra hna nih hin zei bantuk dah kan zulh awk a si, kan hrial awk a si ti kha biatak tein a rak kan kilven piak. Biblical anthropology shaped human dignity. Minung hi mi zeidah kan si setset timi kha Bible ca nih a kan cawnpiakmi Pathian muisam keng in kan sinak kha biatak tein kan rak dirpi. and Christian teaching shape justice, mercy, and equality. Dingthlu lairelnak zaangfahnak tlukruannak timi zong kha Bible ca nih Khrihfa cawnpiaknak nih a kan cawnpiakmi kha kannih cu a kalpimi kan si. One of my favorite verses in Scripture is Micah chapter 6, verse 8. Micah dalruk ngan paruk dal riatnak kha Bible chungah ka duh ngaingaimi caang a si. It says, What does the Lord require of you? Bawipa nih zeidah an halmi hna cu si? But to do justice Dingthlu lairelnak kha and to love and to love mercy zaangfahnak kha nan duh i and to walk humbly with your God. Bawipa hmai i toidor tein nan kal dingmi kha pei Bawipa nih duhmi si ko cu. Religious liberty was protected because faith was seen as the, an essential virtue. Biaknak zalonnak hi zei ruangah dah a biapi tuk tiah kan ti si ahcun zumhnak kan timi hi minung pakhat i a nunnak ah a muru bik a si caah a si. Zumh a zumhnak hi a muru bik minung pakhat nunnak i a hrampi si. And as religion was essential to virtue, so virtue is essential to liberty. Mi pakhat nih ṭha tein le ding tein a nun khawh nakhnga ding caah biaknak he biapi cem a si bantukin cu biaknak cu cu mi pakhat a nunnak ah biapi taktakmi ah kan ruahmi si. One of our great founding fathers, Benjamin Rush. Benjamin Rush tiah kan timi hi kan ram a dirhtu pakhat nih rak timi cu As they were crafting the Constitution, he said, Phunghram an rak ser lio ah hin tihin rak chim. You cannot have liberty without virtue. Zalonnak kan timi hi ziaza ṭhat lonak in ziaza a ṭha lomi hna nih zalonnak hi hmuh khawh ngeih khawh a si lo. And you cannot have virtue without first religion. Cu bantukin ziaza ṭhatnak kan timi hi biaknak lo cun a ngah kho fawn lo. What he was saying was that every nation will have a God, and the question, America, is who will you choose Cu nih this hei chim day? duhmi cu biaknak lo hin minung hi ṭha tein nun khawh lo caah hin ramkip nih hin biaknak Pathian biakmi an nei dih le kan nih caah cun hodah cu kan biakmi kan biaknak cu si lai ti kha si ko. God is the author of government. Kan Pathian hi cozah kong zongah a ṭialtu a hramthawk thawktu si. Some people like to say government is of no good and of no consequence, but that is not true according to Scripture. Cheukhat nih cun cozah hi zeihmanh si lo, cozah hi um zong hen lo ti an ti sihmanhsehlaw cu zong cu Bible cu cawnpiak an si hoi lo. Romans 13, Rom verse, thumnak verse 1 says, For there is no authority except from God. Rom dal thumnak caang khatnak ah Pathian sinin dah ti lo cu mi zeihmanh nih hin nawlngeihnak an ngei kho lo. So government is God ordained, but not God replacing. Cu bantukin cun cozah kan timi hi Bawipa nih a pekmi hna nawlngeihnak a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nawlngeihnak kha anmah nih an lak lai tinak si fawn lo. When government exceeds its God-given role, Scripture shows us what happens. Cucaah cu cozah nih a rian kha ai hngalh lo i Bawipa nih a pekmi nawlngeihnak tiang kha thei loin cu nak leng in kal ai timh tikah zeidah cang ti kha Cathiang nih a kan cawnpiak. In Daniel chapter 3, Daniel dal thumnak kan zoh si ahcun we see the state commands worship. Cozah nih khan biak dingin Daniel te pawl kha fial hna. And there were faithful men who resisted. Cu mi hna cu Bawipa caah zumhtlak an si caah cu cozah nih a fialmi hna kha an rak doh. We see in Daniel chapter 6, the state forbids prayer. Cozah Daniel ruknak kan zoh ahcun cozah nih khan thlacam kha a phih hoi hna. And Daniel prays anyway. Sihmanhsehlaw Daniel cun thla kha a cam thotho. We see in Exodus chapter 1 that midwives defy Pharaoh's orders. Cozah dal khatnak kan zoh zongah khan nau a neihtertu hna zong nih khan Pharaoh nih nawl a chuahmi kha an al i nau khan neihter thotho hna. And God blesses them. Cucun Pathian nih khati an tuahmi kha thlaw a chuah thotho hna. Why? Te ruangah dah si cozah nawl an buarmi kha Bawipa thlaw chuah hna. Because Proverbs 29:2 says, Phungthluk bia 29 hleihnihnak ah a ti bantukin khan When the righteous are in authority, the people rejoice. Miding hna kha nawlngeitu an si tikah mizapi kha an i lawm a ti. But when the wicked rule, the people mourn. Sihmanhsehlaw misual kha nawlngeihnak pek an si tikah cun zapi nih fahnak an in. So church, religious liberty protects the God-given freedoms that you are desperately seeking. Cucaah hi biaknak zalonnak kan timi hin Bawipa nih a kan pekmi biaknak zalonnak kha ṭha tein nan kawl lengmang mi kan kawl lengmang mi kha a kan kilven piakmi a si biaknak zalonnak kan timi nih hin. So why is this important to share this message in a church service? Zei ruangah dah cu bantuk biaknak zalonnak kong cu tu bantuk zarhpini ah hin nan sinah hin kan chimh hna? Because today religious freedom is being attacked all over the globe. Vawlei cungah hin cu biaknak zalonnak cu hehchet tiah doh a ton caah a si. And I think if America falls, then the whole world will truly lose hope for religious freedom. Cucaah hi kan rampi hi a tluk a si si ahcun vawleicung pumpi zong ah hin cu biaknak zalonnak cu a tlau ko lai ti hi ruah lo awk a ṭha lo. As Ronald Reagan harkened back to the scriptures, Ronald Reagan nih Bible ca a hon zoh ṭhan i a chim bantukin khan he said that we are a city on a hill. Kannih cu tlang cung i tlakmi khuapi bantuk kan si. And that city on a hill is a beacon of hope for people in your home country, places like Burma and beyond. Cu bantuk i tlang cung tlakmi khua cu nanmah bantuk ram le ram tampi hna nih an i ruahchannak niceu a hon petu hna khi kan si awk a si tiah rak ti bantuk a si. People are trying to redefine religious freedom today, even in America. Mi tampi nih hika kan ram zongah hin cu biaknak zalonnak kan timi cu anmah tein definition mu tuah an i tim ṭhan tawn. They are saying things like, we are free from worship. A cheukhat nih cun cu biaknak zalonnak cu an i lak i biak hi hau lo, biaknak le biaknak zalonnak he biak hau lo in ka um kho ko timi lei khin an i lak. And our founders would have never agreed with that because they knew we are free to worship. Sihmanhsehlaw kan pipu hna nih cun cu an rak kalpi mi si lo. Annih nih cun zalong tein biaknak na ngei kho timi tu kha an rak kalpi mi si. Biaknak le biaknak lo pi in kan kal lai ti kha an rak chim duhmi si lo. Many people believe that your faith should be done privately and very, very quietly. Mi cheukhat nih cun na zumhnak hi pumpak te lawng in le ihnak khan te lawng ah na umpi dingmi le na kalpi dingmi na chim dingmi si ti an ti tawn. Matthew 5, as I said, said, You are a light of the world. Sinain Matthai dal nganak nih cun nannih cu vawlei ceunak nan si tiah an kan ti. Let your light shine before others. Cu nan ceunak cu zapi sinah lang seh tiah an kan ti. Acts 4 verse 20. Lamkaltu dal li caang kulnak ah says we cannot but speak of what we have seen and heard. Kannih nih cun kan hmuhmi le kan theihmi kha chim loin kan um kho hrimhrim lo. So church, if your faith is allowed to be silenced, Cucaah na zumhnak kha daihter a si sual si si ahcun then truth will be silenced. Biatak zong kha daihter a si ko lai. If your conscience is allowed to be coerced, Na thleidannak kha hnekmi a si sual si si ahcun then freedom collapses. Cu zalonnak kan timi cu a tlau ko lai. As a politician, I know one thing. Nainganyi tama dirhmun in thil pakhat ka theihmi um. That you will know the truth and the truth will set you free. Biatak kha hngalhter nan si lai cu biatak nih cun luatnak an pek lai timi fiang tein ka hngalhmi si. As Lieutenant Governor of your state of Indiana, Hi governor bawmtu nan peng governor bawmtu dirhmun in I'm often told to keep my faith to myself. Na zumhnak hi nangmah te lawng in i kalpi ko midang sinah chim len hlah tiah an ka ti lengmang tawn ve. I'm told that I'm too religious. Na bia na biaknak minung tuk tiah an ka ti tawn. I'm told that I'm too Jesus focused. Jesuh Khrih hi na chim tam tuk tiah an ka ti tawn. But I know Natin ka theihmi cu that if people lose the truth, mipi nih hin biatak hi an hngalh lo si ahcun they will not know freedom. Zalonnak timi zong hi an hngal te lai lo cu. And I want people to be free. Cucaah mipi hi luatnak an hmuh dingmi ka duhpiak hna caah hin. I want people to be free in Indiana. Hi Indiana zong ah hin zalong tein um hna seh ti ka duhpiak hna caah I want hin. people to be free in America. Hi US ram zong ah hin zalong tein um hna seh ti ka duhpiak hna caah And I want people to be free all over this world. Cu bantuk cun hi vawlei cung khuazakip ah hin zalong tein mipi vialte hin zalonnak hmu dih hna seh ti ka duh caah a si. But the only way that will happen Cuti zalon zalong tein kan um khawh an khawh viarnak ding ahcun is if people will know the truth. Biatak an hngalh hnu lawnglawng ah zalong tein an um kho lai. John 8:32 says, "Know the truth, and then the truth will set you free." Johan tal ria caang 30 le caang hnihnak ah Jesuh Khrih ti bantuk khan biatak cu hngal cu biatak nih cun luatnak an pek hna lai tiah timi ka si. So the question then becomes, Cun biahalnak rami cu how will people know truth if you don't speak it? Zeitindah cu biatak cu na chim tung lo cun an hngalh khawh le an hngalh khawh lai. So without truth, Biatak lo in cun there is no freedom. Zalonnak um lo kan ti cang kha. And without people speaking the truth, Cun mipi nih cu biatak cu nan chim kan chim lo ahcun people won't know the truth. Zeitindah cu biatak cu an hngalh khawh lai. So you see, you cannot be silent when it comes to your faith. Cu ruangah cun na zumhnak kong he pehtlai in hin dai tein nangmah te lawng inn ah khan chung i tuah ding phun si lo ti khan na fian bak a hau. The very liberty of the nation requires you to speak boldly about the truth of who our God is. Hika ram nih a kalpimi le a principle simi biaknak zalonnak kan timi cun cu na zalonnak na biaknak kha zalong tein na chim ngam ding na chim khawh dingmi kha ko a kalpimi si. Why do communist authoritarian dictators always try to silence churches? Zeiruang ah dah communist ram i uktu dictator pawl hna nih zeiruang ah dah Khrihfabu hi dai tein um seh ti an duh peng? Because they know that if the church speaks the truth, their authoritarian dictating reign of terror will end very quickly. Khrihfabu nih hin biatak a chim le cangka in hin anmah uknak anmah pennak kha a tlu colh lai ti an hngalh caah a si. You see an authoritarian dictator destroying the lives of family and friends back home where you came from. Nan theih bantukin atu ah hin tu bantukin hramhram lomi uktu hna nih zeitluk in dah mi an hrawh i khua an hrawh i an temtuar ti kha nan theih nan theih dihmi khi si. And do you know why he goes after the church? Zei ruangah dah Khrihfabu zong hi biatak tein kha bantuk minung pawl an ral hna ti kha a ruang nan hngal maw? Because they know that if the church speaks truth, they will lose their power. Zeiruang dah Khrihfabu hi an ral khun hna ti cun Khrihfabu nih biatak a chim si ahcun annih nih khan an zalonnak an nawlngeihnak kha a tlau lai ti hngalh caah a si. So now the question becomes, what do we do with that here in America? Cu nih cun bia kan a kan halter dingmi cu kan nih US ram i ummi zumtu hna teh zeidah kan tuah awk si? Well, if Scripture is our guide, Scripture gives us really serious warnings on what happens if we shut our mouths. Bible ca he kan lamkaltu a si bantukin kan i kan i kan teihteng a si bantukin Bible ca nih kan hmur kan phih sual i biatak kan chim lo cun zeidah a cang lai ti kha fiang tein a kan chimh. Psalm 9 verse 17 says, Psalm dal kua caang hlei suinak ah The wicked shall return and to all the nations that forget God. Pathian a philhmi hna ram ah cun miṭhalo hna kha an, an, an ṭhangso lai, an rak kir ṭhan lai tiah a ti. And we see how Israel fell into decline. Zeitindah Israel miphun hna an rak tlak, an rak tlak, an rak ṭumchuk ti kha nan theih ko kha. When Judges 21:25 tells us Biaceihtu 21 25 nak nih a rak a kan ti bantukin that everyone did what was right in their own eyes. Anmah mithmui a ṭha tin paoh kha an tuah cio ruangah a si. So you see, when God is removed from any culture, Cucaah nunphung kip nih hin Pathian kha an nunphung in an hloh sisi ahcun truth becomes subjective. Biatak timi kha mah pumpak ruahnak cio ah a hung cang. Power replaces principle. Ṭhawnnak tlaihtleng kan timi kha ṭhawnnak nih hmunhma a rak rolh. And rights become permissions that the government gives you. Cun nuhrin covo kan timi kha cozah nih amah kut chungah a chiah cang i amah nih an pekmi lawng kha na nuhrin covo ah a hung tla. And as my fellow Hoosiers, I want to encourage you. Indiana i Hoosier hmunkhat i khuasa timi dirhmun in. Don't ever let someone tell you that government gives you your rights. Zeitik hmanh ah mi zeihmanh nih cozah nih dakaw zalonnak le nangmah na nuhrin covo he an pekmi si cu tiah in ti hrimhrim hna hlah seh. Your rights do not come from any government on this earth. Na nuhrin covo hi cozah nih pekmi a si hrimhrim lo ti kha na theih a hau. Rather, your rights come from a glorious, majestic, all-powerful creator of heaven and earth. Na nuhrin covo cu a sunglawi tukmi, a lianngan tukmi, van le vawlei sertu Pathian sinin a rami a si. So when religious freedom erodes first, Cucaah cu biaknak zalonnak cu duhsah tein a hon tehtiam tikah khin all other freedoms will shortly follow after that. A dangdang zalonnak zong kha duhsah tein a hong lo ziahmah te lai. I don't know if many of you know the history of Indiana. Hi Indiana tuanbia hi zeitluk dah nan theih ruah ka hngal lo. But if I could share with you where we received our namesake Hoosier from, I would love to do that. Khuizei kan dah Hoosier timi min hi kan rak hmuh timi hi tlawmpal te ka van chim ta hmanh hna lai. Do you know, does anybody know where the name Hoosier came from? Hoosier timi min kan hmuhnak hi nan thei maw khuazei kan dah kan hmuh timi mino pawl? Well, Is any of you? Right there? The Hoosier? Okay, no, that's wrong, but good guess. Yes. But you've heard that. You've heard the legend. Someone said they lost an ear at a bar fight and they picked up the ear and they said, whose ear? That's dumb. That did not happen that way. Hoosier timi kha aho Hoosier timi kha aho na kho dah si timi kha ai lo ngai. Kha ca khan vai kha cu vai ah zu zu vai ah zudawr ah an rak i i pakhat pa kha na kho tlong i ho na kho dah si ti an rak timi na rak rami si tiah mi cheukhat nih an ti ma kha hmaan mi si lo. The other urban myth is someone knocks at the door and they say, who's there? Pakhat deuh a um hoimi cu pakhat nih khan kutka kha khing i a chunglei khan ahodah na si tiah a timi ra tiah an ti hoi. That's not true either. Cu zong cu a si fawn hoi lo. Who's there timi kha a si fawn hoi lo. The actual origins of the name Hoosier come from an incredible story. Hoosier kan timi hi tuanbia ṭha ngaingai sin a rami si. In the early 1800s, before Indiana was a state, 1800 Indiana hi cozah khi peng sinak kan rak hmuh hlan hrawnghrang ah hin there was a black African American man ka cu minak pa pakhat a rak um i who was an evangelist of the gospel of Jesus Christ. Jesuh Khrih thawngṭha rak chimtu evangelist a rak si. He was a freed slave. Amah cu sal in a rak luatmi pa rak si. And he preached God's freedom both in the spiritual and in the natural realm. Hi cu zalonnak cu thlarau ram zalonnak he hi taksa ram zalonnak he he tiah thawngṭha rak chim. And his name was Harry Hoosier. Cu pa min cu Henry Hoosier tiah a min a rak si. Harry Hoosier was so passionate about leading people to the freedom that they could know in Christ Jesus. Cu Harry Hoosier kan timi cu zalonnak a hmuhmi kha mi zapi zong nih hmu hna seh ti a duh caah hechet tiah thawngṭha rak chimmi pa a si. Even our founding fathers like John Adams and Benjamin Rush and Francis Asbury. John Adam ka ti bantuk, Benjamin Rush ti bantuk pawl kan pipu hna nih an rak chim bantukin They said of Harry Hoosier that he was the greatest orator that was in the founding era. Cu hna chan lio ah khan cu Harry Hoosier kan timi pa cu biachim zongah a thiam cem tiah anmah pawl tiang zong nih khan rak theihmi pa a si. Harry couldn't read or write. Cu pa cu cathial zong thiam lo, carel zong thiam lo pa rak si ai. So he would orally memorize scripture when people would read it to him. Cucaah mi nih Bible ca an rel chommi kha si khawh chungin a hnan zah rak zuammi pa si. And he would find every pedestal and every pulpit he could in the New World. Cuti bantuk cun kha lio ah khan pulpit maw a sang deuhmi a hmuhmi paohpaoh kha si khawh chungin hmunhma caan ṭha lak a rak tim i And he would preach the truth so people could know freedom. Pathian biatak kha caan ṭha nih chiar te a rak chim i cuti a chimnak thawngin cu mipi nih zalonnak an hmuh khawh nakhnga ding caah a rak i zuam. And as he preached out east in the Virginia, Maryland area, Cuticun khi nichuahlei ram nichuahlei Virginia hrawnghrang Maryland hrawnghrang i thawngṭha rak chim lio ahcun many men who were hunters began to hear the message of Christ and they became saved. Cu lio i ramvai pawl nih khan cu pa thawngṭha chimmi cu an rak hngalh i khamh an rak co hna. So as these hunters moved from the east to the west in the Indiana Ohio territory, Cu ramvai pawl cu nichuahlei in hika lei an rak i thawn i Indiana Ohio hrawnghrang an rak phak tikah khan they let their light shine like the Bible tells us to. Anmah pawl zong nih cu khamhnak an rak comi an ceunak kha mizapi sinah an rak langhter i Bible ca nih a kan cawnpiak bantukin khan. And because they were now newly converted Christians, they would cuss a little less, drink a little less, smoke a little less. Cucun vai ah piangthar ka te an rak si bantuk khan vai kha thlah an rak thlah an herh ngai na tin sihmanhsehlaw a si khawh chungin zudin zong kha sia dangdang biachia kha chim zong kha duhsah tein rak i sum deuh cuahmah. And people start asking the question, what's up with those guys? Ziah hi hna pawl he an sining ai dang ko zeidah zeidah cang ti an ti hna. And they would say, well, those are Hoosiers guys because they know Jesus Christ. Oh, kha hna pawl cu Hoosier minung pawl an si ka ti an i dannak ruang cu an cu Jesuh Khrih a hngalmi an si caah si tiah an rak ti hna. And as they settled this new Indiana Ohio territory, the people in Indiana became known as Hoosiers because they love Jesus and they love liberty. Cu cutin cu hna pawl cu an rak i ṭhial i hika ram i hmunhma an rak dirh tikah le Indiana rak ummi hna i hmunkhat an tikah khan kha hna min kha an rak lak i Hoosier tiah min an pek hna i a ruang cu Jesuh Khrih an dawt cun zalonnak zong an tlaihchan tiah an rak ti hna caah a si. So as refugees from a land of tyranny that you have come from, Cucaah nannih zong cu hramhram lo uknak ram in a rak zammi ralzam dirhmun in not only have you come to a nation that believes in liberty, cu nan rak ratnak ram hi zalonnak a zummi ram kan si lawng si loin God has placed you in a state that has the namesake of a man who proclaimed God's liberty. Bawipa nih an chiahnak hna peng hrimhrim hi cu Jesuh Khrih thawngṭha a rak chim a rak phuangmi pa a rak umnak peng ah an chiahmi hna nan si. You carry by name now the liberty of heaven and earth. Nan min hrimhrim ah hin cu van vawlei zalonnak cu So now, ai ken chih dingmi nan si. So now it is your turn to get involved and defend that liberty. Cucaah nannih zong cu cu biaknak zalonnak, taksa thlarau ram zalonnak he tiah kar hlan khawh nak ding caah nannih zong nan tel ve cang hau. So what is our responsibility in this? Zeidah kan ṭuanvo hna si? Well, 1 Timothy 2 says this. Timote kuat kha hinak tin kan ti. Pray for kings and all who are in high positions. Siangpahrang hna le nawlngeitu hna caah thla cam u tiah kan ti. That we may lead a peaceful and quiet life. Cuticun dai tein kan um kho lai, khua kan sa kho lai. Godly and dignified in every way. Bawipa duhning tein le zalong tein kan nung kho lai. This is Paul's command to a young man named Timothy. Paul nih Timothy sinah nawl a pekmi si. To say, take an active interest in politics. A si khawh chungin hi nan ram kong ah hin nan i tel ve hau, cu nan telnak ding lam cu thlacamnak nan i tel lai. My charge to the Church of Jesus Christ here in Indiana Hi Jesuh Khrih Khrihfabu hna nan sin i keimah zong na chimh kan duh ve mi hna cu is to know who your leaders are. Hote dah nan hruaitu hna an si ti nan theih bak hna hau. And pray for them. An min in thla nan campiak an min tein thla nan campiak hna lai nan theih hna lai. Encourage them. Cun thazaang nan pek ve fawn hna lai. And call them back into right alignment if they step out of line according to God's word. So cun Pathian bia he pial in kar hna so nan chawnh hna lai nan khawn hna lai i kha na kal ning hmaan lo hi tiah remind nan pek hna lai. Because Jesus tells us in Matthew 28, Jesuh Khrih nih Matthai 28 ah kan ti bantukin khan he says, "Go into all the world vawlei cung khuazakip ah va kal u tiah an kan ti and make disciples of all nations. Ka zultu ah miphun vialte kha va ser hna u tiah an kan ti. So your job is to know who the leaders of your nation and your state are and to pray for them and to help them become disciples of Jesus Christ. Cu bantukin cun nannih zong nih cu nan ram nan peng umnak i hruaitu hna cu zeidah an si ti kha nan hngalh i thla nan campiak hna i cu hna cu hi Jesuh Khrih hnuzultu an si dingmi kha nannih zong in nan ṭuanvo bak a si. This nation's foundations are rooted in Christian moral values. Hika ram i hram a thlaknak a foundation pi cu cu Jesuh Khrih le Khrihfa cawnpiaknak hram ah a thlami a si. And in that way, we are undoubtedly a Christian nation. Cu bantukin kan ruah si ahcun hika ram hi Khrihfa ram si ti zongah ti khawh bak kan si. John Adams said that our Constitution is wholly inadequate except for a religious and moral people. Hi kan John Adam nih rak chimmi cu hi kan phunghrampi hi cu biaknak minung hna lo caah cun a si kho lo biaknak minung hna caah cun a thiangmi le a palh kho lomi si ti tiang zong rak ti phahnak a si. Constitutions are not unique to the United States. Phunghram kan timi hi US lawng nih kan neihmi si lo. Many nations throughout world history have written down some form of governing constitution in their nation's history. Vawleicung ram phun kip tuanbia kan zoh tikah anmah an ram hruainak ca phunghram cu an rak nei cio ti cu kan hngalhmi si. But the greatness of the American Constitution is this. Sihmanhsehlaw hi kanmah ram i kan phunghram ai dannak le a lianhngannak ruang cu It has far outlived every other lifespan of any constitution throughout world history. Mi zei bantuk ram hmanh nih an neihmi constitution nakin a let in sau a hmunmi si caah a si. The average lifespan of a constitution in world history is 17 years. Vawleicung tuanbia kan zoh tikah an phunghram hi zeitluk tiang dah a hmunh si ahcun a hmunhnak a hmunh sau cem hi kum 17 tiang hrawng lawng an hi an phunghram hi a hmun tawn. We are going on 240 years. Kan nih tu cu kum 200 le kum 40 leng a hmun cang. Only by the grace of God, that is. Cu Bawipa vel le zaangfahnak thawng bak an si. And there's an interesting story in our founding history when it comes to the beauty of this republic that was built. Hi kan tuanbia kan zoh tikah ai dawh ngaimi tuanbia pakhat a um. Hi kan ram tuanbia kan zoh tikah. There was a French philosopher named Alexis de Tocqueville who came to America in the 1830s. Kum 1930 ah hin French philosopher pa Alexis de, Toc, de Tocqueville. De Tocqueville tim pa hi hika ram ah rak ra. And he wanted to see why the American Constitution was seemingly withstanding the test of time. Cu pa nih hika rak rat tikah theih rak duhmi si ruang dah US phunghrampi hi mah tluk sau hi a ngu hnga ti kha theih rak zuammi si. Because remember, when we fought our revolution, there was a French Revolution also shortly after that. Nan theih bantukin hika in England ram in luatnak ding ah hei tiah dohthlennak kan rak tuah lio ah khan kan rak tuah khawh tlawmpal zong ah khan French ram zong ah dohthlennak an rak tuah ve kha mu. And the French, after they overthrew their king, Kha French pawl nih an siangpahrang an rak thluk hnun khan just like America overthrew our king, kanmah zong nih cu England siangpahrang kan hlonh bantukin khan the French crafted a constitution as well. French pawl zong nih khan phunghram an rak suai ve. The only problem was Zeidah harsatnak rum ti si ahcun the French did not look to the creator of heaven and earth to lay the foundations of that constitution. Annih a poinak tu cu kha phunghram an rak suai lio ah khan Bible ca he rak zoh chih ti lo. They looked to their own human enlightenment, is what they called it. Anmah nih an fimnak, an thiamnak, an khuaruah khawhnak tu kha a hrampi an rak chiah caah a si. And as many in this room could probably guess, Cucaah hika zawn ummi zong nan theih lai bantukin that constitution did not last very long. Kha an phunghrampi kha caan sau a nguh hrimhrim lo. Just about a decade. Kum hra hrawng hrang lawng a nguh. And so 1830s roll around and this French philosopher comes to America. Cutin kum 1930 a hung phan i an philosopher pawl hika ram rak rat tikah khan And he wanted to know the greatness and the secret to America's greatness. How were we becoming so great? Zei ruangah dah hika ram hi mah tluk in a lian ngan hnga ṭhancho hnga zei ruangah dah an phunghram hi mah tluk in a nguh hnga ti kha theih a rak zuammi si. And he writes something in his book called Democracy in America. Cu cu cun a kir hnu ah khan ca pakhat a ṭial i cu ṭialmi cu America ram i ummi democracy ti khan ca pakhat ṭialmi um. And he says this. Cu ahcun tin a ṭial. He says, Not until I stepped into the churches of America An Khrihfabu ka chung i ka hung luh hlan tiang ah cun And I heard her pulpits aflamed with righteousness. An Khrihfabu i ka hon phak tikah khan an pulpit cungin khan dinfelnak thawngṭha kha biatak tein rak chim. It was then I realized the secret to America's greatness. Cuti an Khrihfabu ka hong luh tik i an pulpit cung i dinfelnak thawngṭha an aupi lengmang mi ka hmuh tikah khan aw hi ruang ah hin pei maw hika ram hi hi tluk in an rak lianhngannak si ko hi ti kha kai fiang e tiah ti. America is great because America is good. America zei ruang ah dah a lianhngan ti America hi a ṭhat caah a si. And if America ever ceases to be good, America will cease to be great. Cucaah America hi cu ṭhatnak in a pial tik tik ni khi lianhngannak in a tlak te tik zong si te ko lai. And church, we know where goodness comes from. Nan theih bantukin cu ṭhatnak kan khuazei dah ra tiah kan khuazei dah ra ti si ahcun There is only one good. Vawleicung a ṭhami pakhat lawnglawng um. And his name is Yahweh. Cu a ṭhami pa cu Yahweh Pathian a si. Cu pa lawnglawng a ṭhami a si. And when Jesus was asked by the rich young ruler that approached him, Kha mirum mino pa te nih Jesuh Khrih a hal a hal a hal bantukin khan The rich young ruler says, Good teacher, what must one do to inherit eternal life? A ṭhami sayapa zungzal nunnak hmuh khawhnak ding ca zeidah ka tuah lai ti ka rak hal kha. Jesus stops him and says, Why do you call me good? For there is none good but God. Jesuh Khrih nih zeiruang dah a ṭhami ka ti? Ahohmanh ṭhami um lo Pathian dah ti lo cu tiah a leh kha. So Jesus is making the point that you will only have a good anything if God is in the center of it. Jesuh Khrih nih hei chim duhmi cu ṭhatnak timi na ngeih khawhnak ding ahcun a ṭhami Pathian na ngeih lawnglawng ah a si kho ti kha. You will only have a good family if God is in the center of it. Chungkhar ṭha na ngeih khawhnak ding ahcun Pathian kha a muru nan chiah lawnglawng ah a ṭhami na si kho lai. You will only have a good career if God is in the center of it. Rian ṭha timi na ngeih khawh ngeih na duh si ahcun na rian ah khan Bawipa a ṭhami na neih lawnglawng ah rian ṭha na nei lai. You will only have a good church if God is in the center of it. Khrihfabu ṭha na ngeih khawhnak ding ah hin a ṭhami Pathian nan lak um lawnglawng a si lai. And you will only have a good nation if God is in the center of it. Cu bantukin ram ṭha timi kan neih khawhnak ding ahcun cu kan ram i a laifang ah kan Pathian a ṭha tukmi um lawnglawng in ram ṭha timi zong kan ngei kho lai. And so how will any of those good things be accomplished if the church of Jesus Christ does not open their mouth and proclaim God's goodness to a hurting world? Cu ruang cun pei maw cu bantuk a ṭhami vawleicung khuazakip ah um khawh nakhnga ding ca nannih kannih nih cu a ṭha tukmi Jesuh Khrih le thawngṭha cu kan chim a hauhnak cu si cu dai ti kan um khawh lonak ding a ruang cu si fam cu. Proverbs 14 says this Righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any people. Phungthluk bia dalhi kan hmuh bantukin khan dinfelnak nih hin ram le miphun hi a cawi hna sihmanhsehlaw ṭhatlonak le chiatnak nih cun miphun ningzahnak a tlunter tiah timi si. So, church, as I close today, I would like us all to remember this one simple truth. Tuni ah a donghnak i van chim ka duhmi cu mah hi si. If we abandon God, we will not remain free. Pathian hi kan hlawt si ahcun kan zalonnak hi a tlau te ko lai. But if we honor God, stand firm, and live faithfully, liberty will be passed on to our children and children's children. Sihmanhsehlaw Pathian cu kan upat i cu Pathian ca kan dir i cu Pathian ca i kan nun si ahcun cu zalonnak cu kanmah chan in kan tefa tuchin fapa chan tiang zong khi a hmunmi si ko lai. Second Chronicles 7:14 says, Chanrelnak pahnih dal hlei linak ah If my people who are called by my name ka min in ka kawhmi hna miphun nih will humble themselves and pray an lung an ṭhummi thla an cam ahcun and turn from their evil ways, cun an sualnak in an sualnak khan mertak ahcun I will hear them from heaven vancung in an thlacamnak ka rak ngaih hna lai. and I will heal their land. Cun ka damter hna lai, an ram ka damter lai. That is the question. Will we humble ourselves and pray to the God who can heal our land? Cucaah biahalnak ummi cu Bawipa hmai ah toidornak te kun in Bawipa sin in thla cam in kan ram hi damter ding kha kan rian si maw si lo ti kha biahalnak tuah kan duh hna si. Will we turn from our wicked ways? Kan sualnak in kan i mer kan i mer kan i mer hna lai maw? Because I don't know if you can see this or not. I certainly think you probably can. Can you repeat? I'm sure you can see this. Vai ah kan sualnak kan i mer kho lai maw ti bia hal kan kan hal mi hna kha zei ruang ah dah kan hal ti nan theih ko lai. America is in a culture war between good and evil right now. Tu kanmah kan ram hrimhrim zong hi cu ṭhatnak le chiatnak ral ai ai do cuahmah mi kan si. There are wicked things trying to overtake this nation. Thil ṭhalo thil fihnung nih thil ṭha he tu hi tei timh cuahmah. And we need you in this community to stand with us and declare God's goodness. Nanmah vialte zong hi cu ṭhatlonak ral dotu dingah kan herh hna Bawipa zong nih an herh hna. As your lieutenant governor, Nan lieutenant governor dirhmun in, and as your brother in Christ, cun Jesuh Khrih ah nan unau dirhmun in, my commitment to you nan sin i sehchihnak ka ngeihmi cu, is that I will never be silent. Nan zeitik hmanh ah ka dai lai lo. And I will never back down Zeitik hmanh ah hnu ka pil lai lo. from declaring God's truth to this world. Pathian biatak chim hi zeitik hmanh ah ka ngol lai lo. Hi vawlei cung zong a dongh tiang zong ka chim lai. My prayer for you is to join me in that. Nan ca ka thlacamnak cu cu biatak ka chimnak ah le cu biatak ka phuannak ah cun ka sin in nan dir dingmi le Because when because when people know the truth, the truth will set them free. Cun Pathian nih cu biatak cu zapi nih hngalh tikah zalonnak luatnak an hmuhnak an hmuh lai ruangah a si. Would you bow your heads and pray with me? Thla kan cam ta lai. Heavenly Father, King of Kings and Lord of Lords, Lord, I thank you for you being the author of all truth. You are a good God, and we know that goodness only comes from you. And God, I pray that in the mighty name of Jesus, Lord, that Indiana would once again return to its namesake where Hoosier came from, a people who love the Lord of freedom, who love the God of liberty, and who declare his liberty to a hurting land. Father, I pray that Indiana is a city on a hill for this nation so that this nation turns back to you. Forgive us of our sins, Lord. We call out to you. We humble ourselves and pray. We ask that you help us turn from our wicked ways and you hear us from heaven and heal our land. Lord, let America once again be a city on a hill of righteousness. Let our pulpits be aflamed with fire so that people know goodness and they know you and they turn to you and liberty is defended and protected. So that places in other parts of the world, like in Myanmar, like in Burma, like in all the corners of the earth, would look to the United States. They would see the gospel of Jesus Christ being proclaimed boldly and without a shamedness. And they would say, What is going on in America? We want that same thing. Lord, I pray that that is the testimony of this church here in southern Indianapolis, God, that the Chin Evangelical Baptist community would stand strong and they would declare your truth and that it would inspire Indiana, Lord, to stand up and declare your truth. Lord, I pray for our leaders, that our leaders would know your truth and they would declare your truth so that truth would set the people of Indiana free, free from depression, anxiety, fear, thoughts of suicide, free from, from financial bondage, free from anything natural or spiritual, God, that the enemy may want to destroy us with. We just pray in the mighty name of Jesus, Lord, that that freedom from the, from the, the, the throne room of heaven would flow in this land. Lord, like a mighty rushing wind, let it flow across this land. Thank you for this amazing community. Thank you for this beautiful church, for my brothers and sisters in Christ here, God, for my fellow Hoosiers who are here linking arms with us to defend what you say is true, right, good, and virtuous. Lord, we love you and we give you all the glory and all the praise forever and ever. And everybody said, Amen, amen. God bless you, church. Thank you. Thank you. Kan zapi te kan dir lai. Thluachuah kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau Vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang a ra i thawngṭha i hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, lamhla tein lawn lai in a kan telpitu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Kan pu hi kut zong hong tlai ve u law cunglei ah hin hmanthlak zong kan vun vei lai. Ka in Pu Vik le vei zong kha kalay ah rak kai u. Pu Vik, Pu Vik zong kha kalay ah rak kai ding in kan van in sawm.